اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Siiɲaa saba, kuɲaa saba le. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم وسلم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم وسلم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. N be diyaamulaa foloo miŋ soto la jaŋ, wo le be ke la n na alifaa baa ti. Busumbaa la jaŋ, itolu le ye moolu kumandi jaŋ to ka mitinoo ɲiŋ ka a keyaa. Wo le be ke la Alfonso Sonko ti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ali ŋa lamoyi baŋ, ali ŋa lamoyi baŋ. Media le ɲiŋ ti de, diyaamu. الحمد لله رب العالمين. Media le ɲiŋ ti. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa lundiŋolu bee bisimila, Busumbaa la saatee kono. Minnu naata wo, minnu be n taa fee wo, minnu be siiriŋ jaŋ wo, ŋa i bee kontoŋ, too niŋ kontoŋ. Ali n kafoo, a diyaata baake, a betaata baake. Kaatu kafoo le miŋ ye a loŋ ko, ali ye ɲoo le bataa kafoo kono. UDP, politiki kafoo miŋ mu, i maŋ haasidiyaa loŋ. UDP maŋ wo loŋ de. Parce que i niŋ a je ko i maŋ wo loŋ, UDP hani i ko i ko moo saba soola, wolu le be wo la. Moo keme kemoo le, wuli kiliŋo le ka naa beŋ jee. Woto ali le beŋo ka naa Busumbaa la jaŋ, a ye nte kontaani naa ɲiŋ konoo faa baake. Bari ali Linda Ture, ali la ɲaatonkayaa koto, ali ye ɲiŋ palaanoo miŋ dadaa teŋ, niŋ i ye a moyi politikoo, ɲiŋ ne mu. Niŋ i ka ɲiŋ ke, moolu ɲaa ka bo fee le. I ye a moyi, haa, ɲinnu kaŋ benta le de. A fele waati niŋ waati si taa dulaa kaŋ. Waati niŋ waati si taa dulaa kaŋ. Hani wo dammaa faŋo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanoo warata baake. Duniyaa duŋ kuu kiliŋ ne be keeriŋ. Daamiŋ be diyaariŋ, naafikoolu ke duŋolu to. N si a kata baake, ŋa n tuloo fee la kuwo la. N si a kata baake, ŋa n tuloo fee la kuwo la. Ntolu be miŋ ke la duŋ ŋa wo ke. Bari ntolu be banku ɲinilaa le mu ntolu ti, aniŋ m buka bankoo ɲini kamma, naafikiyaa kuu kamma. Ka bankoo ɲini kamma pour a si ke n bee kayiroo ti aniŋ nafaa. Bayiri politikoo le mu, moo wo moo ka a saba i faŋo le koto. Niŋ moo ko i ye n bi naa, i ɲanta a fo la bisimila. Niŋ a maŋ a fo i ye, a be a dii la i la le. Bari niŋ i ko moo ko i ye n jii naa, i le ka a hani ka naa. Fo a be a dii la i la le, fo a be a fo la i ye, i maŋ feŋ loŋ jee. Anduŋ ko ŋa miŋ fo ali ye, UDP party, a meeta le, bii nte, a maŋ ke bii party ti de, a meeta le. Anduŋ, n ka naa discours dii hani bii. Bayiri moolu haajijaaroo bi naa waatoo miŋ na, waatoo le discours joo ke maa. Bari ŋa kuma siifaalu ŋa n tuloo faa wolu bee la. Ntolu moo wo moo ko i bi naa, n ko i ye welcome. Bayiri party leader ka wo le fo moolu ye waati wo waati. Moo wo moo ka a jii naa, n ko a ye bisimila. Ntolu la bundaa be yeleriŋ. Niŋ i naata ɲaamiŋ, ite le a loŋ. I naa ɲaa kafoo kono, a too ite le buloo kono. Woto silaŋ, nte be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali le n kafoo ye ɲaa fo ali. Biriŋ ɲiŋ kuwo futa luŋo miŋ na, moo bee na, ali bee naata d'accord ɲiŋ na. Ko, saayiŋ every week ali be a jiibee ka dulaa kiliŋ jiibee ka taa ka beŋ jee, ka kacaa. Wo mu kambeŋ baa le ti. N be miŋ duwaa la, miŋ laa la a kaŋ, Ala maŋ ɲiŋ kambeŋo, Ala maŋ wo lafaa a la, Ala kana a kataa duŋ jee, Ala kana seetaani duŋ ali dammaa teema. N na party miŋ fanaŋ be a kuru garagaŋ fo Ala si n soŋ ka miŋ ɲini Ala si a dii n na, wo le mu ntelu kumoo ti, wasalaam. Campaign manager futata saayiŋ teŋ, Alhaji Kaɲi. N be i kontoŋ na baake. Saayiŋ diyaamulaa fulanjaŋo be ke la Busumbala jaŋ ne ti kotenke, Rohey Manneh. Jaliba, ite tanta maa, fo nte la ɲancoo le buka naa de. Na assistant o, Deputy Field Marshal General. Boy, tanta maa, tanta Jalo, tanta maa, ya o. Dɔnkilidala ma ko ni Ala ka ɲinɛ ma ko. Astagfirullah. Ɲimi ka jajam. Yo jamu do. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ŋa naalaalu bee kontoŋ. Kay ŋa naalaalu bee kontoŋ. N ɲaa be tilindiŋ minnu la jaŋ, wo le mu n faŋo bitaŋ kewo ti, miŋ keta Busumbala la ciyamaanoo ti, Banfansu, ŋa i kontoŋ, ŋa i bisimilaayi. Ŋa n na Field Marshal General fanaŋ je siiriŋ. Field Marshal General, ŋa i salute. Ŋa i kontoŋ baake. Niŋ wo bota jee, ŋa n na Lady Counciloo kontoŋ. Lady Counciloo fanaŋ be siiriŋ jaŋ, miŋ keta Wonto Siise ti. Ate le mu ntolu la Lady Counciloo ti. Nka niŋ wo bota a la koteke, n na kontondiroo be taa Alhaji Kaɲa, a niŋ a naaɲoolu muumee bee, ŋa ali bee kontoŋ. N be n faŋo la kanuntewo kontoŋ na, because duniyaa kuu wo kuu i ye a je sababu le be a la. Hadamadiŋo duŋ niŋ i ɲinata sababoo la, wo to ite maŋ ke moo kendoo ti. Nte nak kabiriŋ n be duŋ na UDP, moolu le nte sii UDP, nte mu NPP le ti nuŋ, 100% faŋ. Moo bee ye wo loŋ ne. Bari kabiriŋ n be naa UDP, moolu le n sii UDP. Jumaa le nte sii UDP? Saabu kulu saabu, wo le Mafuji Fadera ti. Mafuji Fadera, ate le sababoo keta n na UDP naa la. Bari kabiriŋ n be duŋ na UDP fanaŋ, a dammaa maŋ naa naŋ. A ye moo le laa kaŋ miŋ keta Binta Jammeh ti, ka naa Sol Bojang na, wolu le naata naŋ ka naa nte samba naŋ UDP. N na UDP duŋo fanaŋ, kabiriŋ n dunta jee, moo foloo, foloo, foloo miŋ ye n welcome UDP partiyo kono, wo le mu n na ɲiŋ Binta Tuure ti. Ɲiŋ ne mu n kanuntewo ti. Ɲiŋ ne mu n bulu baa buloo ti. Niŋ i ye a je Binta Kunta UDP kono, a la taa koolaa ɲinnu le mu, because n na kafu foloo UDP, wo mu Binta Jammeh UDP 100%. Ate le mu i la presidentoo ti. Bii a fele, alhamdulillahi rabbil alamina. Ate Binta Tuure naata ke moo ti koteke. Bii i ye palaasoo dii a la, a be national dookuwo la, ate le be Aji Sukayna Ka la palaasoo to bii. Aji Sukayna Ka le mu baŋ fo Aji Nokoy Njaay, Nokoy Njaay la palaasoo, sorry, ate le be Nokoy Njaay la palaasoo to bii. Woto wo mu Ala tentu baa le ti. Woto niŋ ŋa wolu bee kontoŋ fo n pareeta, n si n faŋo siiɲoolu kontoŋ, miŋ keta n na président baa ti, a be siiriŋ jaŋ, Umi Faati, ŋa i kontoŋ baake. Ate le ka fo la président. Ŋa président kontoŋ, ŋa a la vice président kontoŋ, miŋ keta Ramatulaay Jaabanti, ŋa n na treasurer kontoŋ, n be miŋ na koridaa kono bii mitinoo la, wo le keta Wonto Daraame ti. Ŋa ali kontoŋ baake aniŋ moolu muumee bee minnu naata naŋ. Ŋa n na chairmanoo be n daa la jaŋ miŋ keta n faŋo bariŋ baa ti, Umi Ndin Saane, ŋa i kontoŋ baake. Niŋ ŋa i kontoŋ doroŋ ŋa Busumbala bee le kontoŋ, Sancabankoolu ŋa ali kontoŋ. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ŋa n na youthsoolu fanaŋ minnu maabeeta n fee jee, n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Jaliba fanaŋ be jaŋ miŋ keta Kujeŋ Baa ti, n faŋo diŋo, ŋa i kontoŋ baake. Yaamandiŋo ɲaa be tinde, ŋa i kontoŋ baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Kintendiŋ Kamara, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bisimilahi. Aysa Tuure, salaamu aleykum, ŋa ali kontoŋ baake, ŋa ali kontoŋ, ayi ŋa i kontoŋ baake. Ŋa kafoo bee kontoŋ, feŋ wo feŋ naata, i naata waliŋ jaŋ. Wallahi n be a fo la ali bee, ali bisimilahi. N kontaanta fo kontaanoo daŋo tambita n kunna. Bari nte ka lunteŋolu bisimilahi, wo le mu n daliiloo ti. Bari diyaamulaalu be ɲaato le minnu ɲanta naa la kumoo kesoo niŋ fatoo bondi la ali ye ɲoo to. Ka a yitandi ali la ko UDP patiyee wo le mu tooɲaa patiyee ti. UDP patiyee le mu patiyee ti moo ɲanta ka bula miŋ nooma. UDP patiyee le mu patiyee ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta bula la a nooma, bankoo be detoo miŋ kono, aniŋ a be halakoo miŋ kono, aniŋ a be tooroo miŋ kono, ŋa a funtindi a kono, ŋa a londi siloo kaŋ. Jumaa le be ke la wo ɲaatonkoo ti? Jumaa le be ke la wo ɲaatonkoo ti? Wo le mu n faŋo la alifaa baa ti, miŋ mu n faŋo faamaa ti, bankoo bee faamaa, miŋ keta Baaba Looya Hussein A.N.M. Darboe. Woto ɲiŋ ne mu n ŋaniya ti ɲinaŋ saŋo musoolu, teesitoo be n kunna baake, teesitoo miŋ semboo warata. N diŋolu be n na koridaalu kono. Ali kana ke Ala si n diŋolu la kuwo la. Ka a fo doroŋ niŋ kartee fayoo siita, niŋ a maŋ ɲiŋ kayiti doo soto, a be ɲiŋ soto la, wo nte kuma ti. Ali diŋolu bii kayitoo la kummaayaa faŋo foloo foloo mu muŋ ne ti, bii diŋo hani dookuwo niŋ a be a ɲiniŋ na, niŋ kayiti kendoo te a bulu a te dookuwo soto la. Niŋ ID kaatoo te a bulu a te dookuwo soto la, niŋ wuluu kayitoo te a bulu a be taa dulaa doo to a te dookuwo soto la. Wo tuma n ɲanta bii le mu a waatoo ti ŋa wuli ŋa wolu bee ɲiniŋ n diŋolu ye. Dindiŋ wo dindiŋ ye sanji 18 soto, nte la yaamaroo be tara ntolu musoolu kaŋ. Ali ŋa n diŋolu tembu tembu ŋa i samba. Because bataa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a be laariŋ ntolu musoolu le kaŋ. Kaatu ntolu musoolu le ka taa marché. Kewo niŋ a ka dalasi 500 landi i ye dépense to, walla 300, walla 200, wo le mu a la dépense ti, a be wo le landi. Niŋ i taata marché to, i ye ɲewo soto miŋ wo miŋ na, i ye n duka ke miŋ wo miŋ na, wo to te ite le buloo kono jee. Niŋ jiyo, bii jii koleyaa miŋ be n kaŋ, aniŋ kuraŋ koleyaa, ntolu musoolu le, a ye ntolu le affect. A ye n affect ɲaadii le? Bii, kewo niŋ a jiita dookuwo la, i be jee londi la a ye. Fo i be a bii la koloŋo to, fo i be taa bii la mayiloo, i be mayiloo taa la ka taa bii naŋ. Bari i be taa jee bii la a ye i kuu. Woto bataa muumee bee mu ntolu le taa ti. Dimbaayaalu la bataa fanaŋ be laariŋ n kaŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i be jendeŋ jaayaa la marché to, minnu be laariŋ wolu kunto, n bee le ɲaa ye a je. Ɲiŋ maŋ jari diyaamu jamaa la, moo bee ɲaa be yeleriŋ ne, i ye a loŋ ko kuwo miŋ be keriŋ. Woto silaŋ, ɲoo batandoo banta le, ɲoo neenee banta, ntolu la politikoo m buka moo neenee, n ka tooɲaa le fo i ye, i ye bula tooɲaa nooma. Bari m buka taa moo yaa ŋa kodi dii i la, m buka taa moo yaa ŋa i neenee. Ka a fo m be a neenee la le a ye naa patiyoo to, walla m be faniyaa le fo la a ye naa patiyoo to, wo te ntolu buloo kono. Ntolu ka tooɲaa le fo i ye, miŋ be keriŋ n ka wo le fo i ye. Ŋa n na agenda waafi, n na agenda ye ɲaabo, a ye hama le, i ye duŋ patiyoo kono. So ɲiŋ ne mu n na kumoo ti, ali baraka baake. Jumaa le? Seeku. Saayiŋ, m be muru la Lame Ward. M be diyaamulaa miŋ kumandi la silaŋ, wo le be ke la Kintendiŋ Kamara. Ali buloo mayi. Yoo, ali si haketu domandiŋ, n na chairmanoo maŋ naa noo, m be diyaamu la ate le tooyaa, because ate le mu n na chairmanoo ti, Lamin Jobe. Nte le mu chairmanoo ti ɲiŋ kaabiloo to, bari a fanaŋ na musoo fele, ate maŋ maabee bari a la musoo naata. Silence, silence. Ali ŋa ɲoo soŋ. Yoo, assalamu alaikum. Ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa ali bee kontoŋ. Sonko, aniŋ n faŋo keemaa, Alhaji Kani. Ŋa ali bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋo la, ŋa meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo, n na kontoŋ doo be ali bee. N na ɲiŋ kansiloo miŋ keta Wonto Siise ti, n ŋa i fanaŋ kontoŋ. Aniŋ miŋ keta n na kiyaamaa baa ti, Binta Tuure. N ŋa wo fanaŋ kontoŋ. Ala wala kontoŋ. N na kiyaa Umaanu, Binta Tuure, second vice president. N na kontondiroo be a fanaŋ ye, ŋa a bee, ŋa a fanaŋ kontoŋ. Yoo, ŋa n na ɲoo fanaŋ kontoŋ, miŋ keta Ɲimma Joobu ti. Ŋa a fanaŋ kontoŋ, a fele siiriŋ dulaa la jaŋ, wo le mu n na kiyamaanoo la musoo ti, yoo, ŋa n faŋo doomaa kontoŋ, musoolu la keebaa, miŋ keta Ayso Tuure ti. Ŋa wo fanaŋ kontoŋ. Yoo, ŋa Busumbaalankoolu fanaŋ bee kontoŋ, ŋa tooɲaalu kontoŋ, Umaani niŋ i la moolu, ŋa bee kontoŋ. Niŋ i la kiyaa Umaanu, aniŋ i la ɲaatonkoolu bee, ŋa kontondiroo be ali ye. Yoo, hakkoo be n ye, n maŋ diyaamu noo baake, bari fo n si diyaamu doroŋ. Muŋ ne ye a saabu? UDP kanoo, wo le ye a saabu. Ali ŋa ɲoo so, ali ŋa ɲoo so. UDP kanoo, wo le ye a saabu. Ntolu musoolu la karoo la, n lafita diyaamu la wolu to. Ko musoolu, UDP musoolu, ŋa ɲiŋ patiyo, ŋa a muta ɲaameŋ, hani saayiŋ, ŋa a muta a ye bambaŋ, fo miŋ tambita wo la. Kaatu kuwo meŋ be keriŋ, moo bee ɲaa ye a je le. Kuwo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, hani miŋ maŋ a fo moo ye, hani dindiŋo, a bee ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Yoo, muŋ ne duŋ be wo bo la? Ntolu musoolu, ntolu le ɲanta a bo la. Yoo, n be kata kuwo meŋ na, n be bataa meŋ na UDP kono, niŋ n maŋ a lafa, n kana a talaa. Yoo, moo kana a fo ko n bataata le, n meeta taa niŋ naa la, moo jamaa be jee, wolu ka wo le fo. I ka a fo ko ntolu meeta taa niŋ naa la le, n meeta patiyo kono taa niŋ naa la le. Hani bii n maŋ kuu soto noo. Yoo, a maŋ ke ntolu la natoo ti, ntolu ka n na katoo ke le. Yoo, aniŋ meŋ ka wo saabu, moo bee ye wo loŋ ne, hani meŋ maŋ wo fo moo ye. Bari niŋ a diyaata Ala ye, Mansoo, moo wo moo ka gurupoolu lamoyi, i ka kibaaroolu lamoyi, i ka ɲiŋ forumoolu lamoyi. Meŋ keta, moo bee ye a loŋ wo ɲoŋo te ke noo la kotenke. Wo n na alifaalu fanaŋ kuntuta wo ɲaato le. Nduŋ i ye wo kuwo hani bii, i siŋo be bambandiŋ wo kuwo la le, ko wo kuwo te ke la kotenke. Yoo, nte se musoolu yaamari ɲiŋ ne la, n ka ali diyaamu ɲoo ye. N kana naafa ɲoo la, moo wo moo niŋ i niŋ meŋ be siiriŋ doroŋ i ka ali kaccandi. Moo doolu be jee, wolu buka, wolu ɲiŋ ne be mutariŋ, wolu moolu bataata le. Waati wo waati n be karitoo fayi la, wiinoo te ke la, moolu bataata le. Hani bii ntolu ka ali bula i nooma doroŋ, ka ali diyaamundi. Ko ɲiŋ meŋ keta teŋ, wo ko, wo tambita le. Wo te fulanjaŋ na kotenke, moo bee ka wo fo le ko, i ka a fo meŋ ye ko never again. Wo te ke la kotenke. Yoo, wo be wo ɲaama. Nto hani bii doroŋ, ŋa ntolu ye bula moolu nooma doroŋ, ka ali yaamari. Niŋ karte fawo siita, komi Rohimani ye a fo ɲaameŋ, n bee ŋa kuwo, ŋa a fonkoo taa biriŋ saayiŋ. Ŋa kayitoo ɲini diŋolu ye, n faŋolu ye kayitoo ɲini, ŋa sii, ŋa ɲoo dandala, n ka diyaamu ɲoo ye, n ka ali ɲoo kaŋo ŋaɲaa. Yoo, niŋ ŋa wo ke, i be a je la, janniŋ karte fawo teema, n be moo jamaa soto noo la. Moo jamaa bi naŋ, mennu ye a loŋ ko i hakkiloo be fenkeriŋ ne foloo, i be muru la n kaŋ naŋ ne, kaatu hani meŋ maŋ a fo moo ye, moo bee ye a loŋ ne saayiŋ meŋ be keriŋ. Because i bataata ɲoo neenewo le. I ye i neenee le, i bataata. Saayiŋ i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ duŋ saayiŋ neeneeri kumoo, i ka wo le fo moolu ye. Yoo, saayiŋ niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, n bee ye a loŋ ne saayiŋ. Yoo, wo le mu nte la kumoo ti, nte se wo doroŋ ne fo musoolu ye, ŋa N be diyaamulaa fulanjaŋo miŋ kumandi la, wo le be ke la Busumbala bee la campaign manager, i ka a fo miŋ ye Alhaji Kaɲa, a fanaŋ be ɲiŋ beŋo to jaŋ ne. Yoo, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين. N be baadiŋolu bee kontoŋ na kabiriŋ kee to fo musu to. N be musoolu bee la kontondiroo sika la, n be a laa la Deputy Female President buloo kono, meŋ keta Honorable Binta Touré ti, ŋa musoolu bee la kontondiroo sika ŋa a dii a la. Niŋ ŋa wolu kontoŋ, ŋa musoolu bee le kontoŋ. Kewolu fanaalu, ŋa i bee la kontondiroo sika, n be a dii la jumaalu la, wo le mu Honorable Mbemba Touré. Niŋ ŋa wo kontoŋ fanaŋ, ŋa kewolu bee le kontoŋ. But special kontondiroo bi taa jumaa le yaa, wo le mu meŋ ye a loŋ ko nafa fula le be a kunto, n si a fo nafa saba. Niŋ i ye Gambia la taarikoo juubee bii, UDP ye structure soto le kabiriŋ grassroot, wo ye taa fo santo. UDP is the only political party ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye Council of Elders soto. Walla chairman baa mu jumaa le ti, Fanku Sonko. Ɲiŋ Busumbala fanaŋ niŋ ŋa a juubee coosaan saatee wo le mu. Coosaan moo le fanaŋ be chairmaniyaa la, wo le mu Fansu Sonko ti. Niŋ i ye Busumbala constituency fanaŋ juubee, ate le muruta a keta deputy chairmanoo ti constituency level. Woto constituency bee tooyaa la, ŋa constituency bee la kontondiroo sika ŋa a dii i la. Female lady counciloo, meŋ ye a loŋ ko saŋ-saŋ ŋa a fara kayitoo kono. Naafikiyaa niŋ tapaleyaa niŋ kuruŋyaa meŋ keta Gambia bankoo kaŋ. Gambia bankoo moolu ko hani, m baŋ far, meŋ mu ntolu la lady counciloo ti, wo le mu Honorable Wonto Ceesay. A diyaata meŋ ye, wo le mu n na lady counciloo ti, a kuyaata meŋ ye, wo le mu n na lady counciloo ti. Anduŋ n niŋ ate le be dookuwo ke la, ate le niŋ area council fanaŋ be dookuwo ke la. Woto, ŋa boss baa doo fanaŋ kontoŋ, meŋ ye a loŋ ko n niŋ ate le ɲiŋ seeloo tee UDP kabiriŋ 1996. Bari fili ɲaamoo ye a taa domandiŋ, bari a taata meŋ na, a taata korosiroo la, a muruta naŋ, wo le mu jumaa ti, wo le mu Honorable Buwa Fofana. Alhamdulillah, moolu be jaŋ ŋa i bee kontoŋ, Lamenkoolu la secretary baa be jaŋ, meŋ keta Honorable Bah, ŋa i fanaŋ kontoŋ Lamen bee tooyaa. Meŋ ye a loŋ ko ate le ka tara sabatiriŋ biroo to, niŋ moolu bee taata, a kiliŋ ne ka tara sabatiriŋ biroo to, wo le mu moo jumaa ti, wo le mu Lamin Keita ti, ŋa a kontoŋ, m maŋ ɲina a la, n duŋ te ɲina la. Alhamdulillah, Alhaji fanaŋ be m bulu baa la, ŋa a kontoŋ, n duŋ te ɲina la a la, a fanaŋ mu jatamuta jatoo le ti UDP kono. Niŋ wo bota jee, m be n na special kontondiroo sika la, m be a dii la n na domorilaa la, i ye a loŋ Joobu Kundankoolu, itolu mu domorilaa baalu lelu ti. Maani domolaa baalu lelu mu i ti, futu domolaa baalu lelu mu i ti. Bari alhamdulillah, a benta jatoo le fee, meŋ ye a loŋ ko, moo le meŋ ye a loŋ ko, wo le ka a maamandi, maamandiroo la meŋ ye a loŋ ko beteyaata, woto Mrs Jobe, ŋa i kontoŋ. M maŋ ɲina n na baadiŋ Joolinkoolu la. N na baadiŋ Joolinkoolu, ŋa i kontoŋ, kontondiroo danna siiriŋo la, niŋ i ye a je m maŋ i je jaŋ, i taata dookuwo le la, i maŋ jii naŋ juuna, bari i hakkiloo be ɲiŋ beŋo kaŋ, ŋa i kontoŋ kontondiroo danna siiriŋo la. Niŋ wo bota jee, m be saatewo meŋ kono, a ye musu chairmanoo soto le, wo le mu jumaa ti, wo le mu Ummi Ndiŋ ti, Ummi, ŋa i kontoŋ. Niŋ ŋa i kontoŋ doroŋ, woto ŋa Busumbala bee le kontoŋ. Saayiŋ kontondiroo, Mariama Sonko, ŋa youthsolu fanaŋ la kontondiroo sika, ŋa a laa i buloo kono, i si a futandi youthsolu bee ma, i niŋ Ayi Tiida. Niŋ wo bota jee, ɲoo yaamaroo m bi naa wo le la. Musoolu, m be meŋ yitandi la ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali felenti, ali ye politikoo daa walaŋ Busumbala constituency. Busumbala constituency duŋ, ate mu ɲontaŋo le ti Gambia bankoo kaŋ. Busumbala constituency, ntolu ka, we always innovate, then others follow. Wo le mu n na principle. Ɲiŋ bantabaa meŋ bee ka kurukuru teŋ, national level ye bantabaa taa le, ye a create, ye a dundi calendar kono, wo bantabaa bota mintoo le, a bota Busumbala constituency. Woto Busumbala constituency aniŋ Busumbalankoolu, m be meŋ fo la ali ye, UDP patiyo mu pati le ti meŋ ye a loŋ ko a daa be yeleriŋ moo bee le ye. Kabiriŋ fondinkee, dindiŋ, keebaa, siyo fanaŋ bee muumee, a daa be yeleriŋ moo bee le ye. Wo le ye a tinna a te keta national party ti. A maŋ ke moo kiliŋ na party ti, a maŋ ke His Excellency Lawyer Ousainou Darboe la partiyo ti, a maŋ ke Binta Touré la partiyo ti, a maŋ ke Yaamu Ndaw la partiyo ti, bari Gambia bee la partiyo le mu. Woto m be meŋ yitandi la ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko, a fele ali dunta politikoo kono. Ali a kata, ali niŋ ŋoomoo kana duŋ politikoo kono, ali niŋ lanfoo kana duŋ politikoo kono, ali niŋ silaŋo kana duŋ politikoo kono. Niŋ i be duŋ na kuwo kono, duŋ jee, duŋ ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Niŋ i ye wo ke, kuu wo kuu ye tara jee, Ala la kiitiita wo la, bari meŋ mu tooɲaa ti, a ye a tara nuŋ ko ite be sabatiriŋ wo kaŋ, wo tooɲaa wo le be labaŋ na, anduŋ Allahu tabaraka wa taala, a ka a niŋ tooɲaa tiyoo le mu. Woto ali bula wo nooma. Ali kana dende, niŋ ali be, politikoo maŋ dendoo ɲininkaa. Politikoo maŋ lanfoo ɲininkaa. Politikoo maŋ nuŋo ɲininkaa. Politikoo maŋ maloo ɲininkaa. Politikoo ye meŋ ɲininkaa, wo le mu tooɲaa ti. Politikoo ye meŋ ɲininkaa, wo le mu dankeneyaa ti. Politikoo ye meŋ ɲininkaa, wo le mu fatiyaa ti. Politikoo ye meŋ ɲininkaa, wo le mu kanforoyaa ti. Politikoo ye meŋ ɲininkaa, wo le mu soobeeyaa ti. Woto ali ŋa soobeeyaa muta. Gambia bankoo, bii m be temboo meŋ to, hani meŋ maŋ a fo moo ye sako musukundaa, atelu be problemoo le kono, problemoo meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Niŋ i taata ɲiŋ Brikama marisewo to, i ka moolu mennu wulundi i la kantiŋolu to, i ka i la feŋolu taa, i ka i muta, i ka i fayi, i ka i la jamboolu fayi, wallahi musoolu lelu mu. Saayiŋ woto, atelu bala ɲaŋ na faa la ali faŋ ye le, ali bala ye faa ali diŋolu ye, ali bala ye faa ali mumuriŋolu ye. Ali ye a je ko, mansakundaa meŋ ka wo tiliŋ ali la, atelu ye a la miira, wo mansakundaa si naa ka atelu ɲaajee fita baŋ? A te ali ɲaajee fita la noo abadan. Wo mansakundaa niŋ i naata i ye kuma wo kuma fo ali ye, i be ali neenee kaŋ ne, neeneeroo daŋ na siiriŋo la. Anduŋ duniyaa baluwo, moo maŋ ɲaŋ na soŋ na i ye i neenee. Hani ninsoo meŋ ye a loŋ ko bina kala fula le be a la, niŋ i ye a samba waati wo waati, i ka a dookundi, i buka soŋ na domori dii la a la. Labaŋ wo labaŋ, a ka bala i bulu le kati, sako hadamadiŋo. Ɲinnu be ɲiŋ kuma bee fo meŋ na teŋ, i be ɲiŋ kuma laaɲantaŋ fo meŋ bee la teŋ, meŋ kummaayaata wo le mu ali la kartee kesoolu ti. Ali be kuu wo kuu to, ali ali la kartewolu taa, ali ye kartewolu ɲini. Mennu maŋ kartewolu soto, i ye kartewolu ɲini. Mennu la kartewolu filita, supplementary registration ka naa le, ali ye a kata, ali ye registrationoo ke, ali ye massively, ali ye ali la dindiŋolu taa, ali ye i register. Ali ye ali la kartewolu taa, ali ye i maabo. Tilimbaloolu mu naa le de. Kooreeto duwolu mu naa le, meŋ ye a loŋ ko i be tara yaayoo la saatewo kono. I be a fo la ali ye ko, ŋa society le soto, ŋa association le soto, ŋa philanthropist le soto, puru ka naa ka musoolu sembentuyaa, ka musoolu maakoyi. Ali be ali la register lelu samba la naŋ, ali ye ali la ID card ɲolu samba naŋ, wo maakoyiroo meŋ mu naa, a be ke la atelu musoolu lelu taa ti. Hadamadiŋo, i maŋ ɲaŋ na i la foroyaa saŋ na dalasi 500. I maŋ ɲaŋ na i la foroyaa saŋ na dalasi 1000. I maŋ ɲaŋ na i la foroyaa saŋ na hani dalasi miliyoŋ 1. I ɲaŋ na i la foroyaa saŋ na muŋ ne la, wo le mu tooɲaa ti. Hani Ba Useyinu Numukundaa Daabo, niŋ a maŋ tara tooɲaa kaŋ nuŋ, ɲiŋ sanji 20 aniŋ seeyoo meŋ a be UDP ɲaatonkayaa la, saayiŋ tara ŋa a bondi jee. Bari a be looriŋ tooɲaa le nooma. A be looriŋ Gambia la ɲaatotaa le nooma. A be looriŋ Gambia la yiriwaa le nooma. Wo le ye a tinna hani bii ŋa a tu jee. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, ali ŋa hakkiloo. Anduŋ i be politikoo kono i ka dende. I be politikoo kono i ka ŋooma. Ali ŋoomoo bondi ali la kuwo to. Allahu tabaraka wa taala, a ye ɲiŋ ne fo Seyidina Muusa ye biriŋ a bi taa Firawuna nooma. A ko a ye ka taa moo meŋ nooma, mansakewo le mu. Bari i niŋ silaŋo kana taa nooma. Muusa, nte le be i tanka la. ولا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. Saayiŋ atelu be muŋ ne sila la? Atelu be muŋ ne sila la? Ali ŋa a kata. UDP patiyo ŋa a londi, ali ŋa a kata ŋa Busumbala constituency mu ɲontaŋo le ti, bari ŋa a bula ɲontaŋolu kono. Ayi, Busumbala constituency waati wo waati, n ka tara ɲaato wo ɲaatotaa, ali ŋa a kata ŋa wo muta m bulu 12 la. Woto Honorable Binta Touré, Honorable Wonto Ceesay, ali niŋ ali la musu ɲaatonkoolu, m be meŋ yitandi la ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali duŋ musoolu nooma, musoolu dunta huu wo huu kono, ali ye i fintindi. Doolu be jee, i be maaboriŋ, i be jaakaliriŋ, bari i maŋ a loŋ i be finti la moolu kaŋ ɲaameŋ. Bari maamaŋolu be i fintindi la. Wallahi, nte ye a loŋ ne ko, tooɲaa le ka labaŋ, Ala ka tooɲaa le faasaa. Hani mennu be maraa la karoo la, niŋ i niŋ i siita, i ka a fo i ye ne tooɲaa, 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 ntolu be nafaa le nooma, bari ŋa a loŋ ne ntolu faŋolu buka taa kuu. Saayiŋ muŋ ne be wo to koteŋ? Moolu fele be buloo coodi la n ɲe. Anduŋ wo coodiroo, ŋa a loŋ, ŋa wo kotoo loŋ ne. Wo le mu ɲiŋ ti ko a kaaɲanta. Ntolu duŋ niŋ n loota platformoo to, n buka lafi ka n deyi. Because meŋ be keeriŋ ka lafi le ŋa a bee yitandi moolu la, ka a jabakese woto moolu ye, ŋa a je ko Gambia, niŋ a danta i faŋ sunkuŋ kiliŋ nafaalu la. Tuma doo baa to bii nte meŋ be siiriŋ ali kono jaŋ, n te tara siiriŋ ali kono. Niŋ ŋa wo fo ali ye, alitolu te wo loŋ na. I naata le i ye pick-upoo niŋ a la caaboo sika, i ye a yitandi nte la. Bari, alhamdulillah, n ko i ye ne ko feeraayoo be nte bulu le n ka meŋ bori. Bari, moto kende jamaa be ɲaato meŋ ye a loŋ ko niŋ UDP patiyo gaɲeeta. N lafita meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiya bankoo, konkoo ye bo Gambiya bankoo la, bari Ba Ousainou Numukunda Darboe ka wo le fo. I ko a maŋ wasa. Bari a ko, niŋ i ye a je nte wasata, woto konkoo le bota Gambiyankoolu la. Niŋ i ye a je nte wasata, woto Gambiyankoolu mindoo le bota i la. Niŋ i ye a je nte wasata, woto Gambiya fondinkeelu ye wolu londi siiriŋo le soto. Niŋ i ye a je nte wasata, woto Gambiya bankoo kaŋ, lopitaani kendoo le be jee mennu ye a loŋ ko moolu ka bo naŋ bantala bankoo kaŋ i ka naa i jaara jaŋ. Ɲiŋ lookuŋ tambilaa be lookuŋo meŋ kaŋ ne, Adama Barrow be a maabota naŋ jaaraloo la bantala. Muŋ na i buka a jaara jaŋ? Minisita kiliŋ te jaŋ i ka meŋ jaara jaŋ. I bee ka taa bantala bankoolu le to jaaraloo la. Director kiliŋ te jaŋ meŋ ka jaara jaŋ. A bee ka taa bantala bankoolu le to jaaraloo la. Muŋ ne ɲaŋ na atolu so, niŋ ali taata ɲiŋ lopitaanoo to, niŋ a maŋ ke paracetamoolu ti, niŋ a maŋ ke paracetamoolu ti, ali buka feŋ soto. Saayiŋ muŋ ne jarita ali ye wo la? Muŋ ne jarita ali ye wo la? Ala baraka. Ayi, ko i do Mandeŋ fo, wolu ye miŋ siifaa fo. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N na UDP diŋo bee kontoŋ. N na Rahima kontoŋ. N na Sise kontoŋ, Binta Touré, bee kontoŋ na baake. N be n fansu bee fanaŋ kontoŋ na, Honorable ne kontoŋ, Alhaji Kanji. Buwa fo fanaŋ be a kontoŋ na. N na sister Aiso, n be i kontoŋ na. N na Busumbala kiyaamaanoo kontoŋ, n na kiyaamaanoo kontoŋ. N na Busumbala saatee bee kontoŋ. Yoo, nte la diyaamoo bi daa miŋ na wo loŋ marisee kaŋ ti. Because n be marisee dookuwo le. N ɲaa ka miŋ je, n be wo le fo la. Aniŋ NPP ka miŋ ke. Sabakumbaa miŋ be Busumbala constituency jaŋ, i ye i faŋ ke sabakuŋ, nte be wo le fo la. Because kadi yo a nte be wo le fo la. Aniŋ marisee kono, bii niŋ i taata jee, wallahi ntolu juuti kaŋ na, ntolu ka wala fo musoolu ye, n be ke kaŋ noo. Area council niŋ i la area council poliisoolu loŋ. Bari i ka kiditiyo le je ka naa marisee kono. I ka musoolu muta, n faŋo ɲaa la loŋ na, meŋ ko mati. Wolu dumi i ka i fayi moto baa kono. N faŋo ɲaa la, niŋ n na buka wo looriŋ, n labaŋ na nte muta. N ka n faata, n ka n faata, n na kuma wo kupo. Fo n maa ma ke la ɲaadii. So ntolu musoolu, ntolu ɲanta kuu taa la n faŋo la, musoolu. An na ɲoo muta. Niŋ i niŋ miŋ daa kumoo gulata ɲoo ye, i niŋ a ye diyaa wo dulaa to faŋ, i niŋ a ye a baŋ wo dulaa to. Ali na musoolu neenee baake. Ali minnu be NPP, ali na i neenee. Because doolu bi jee, comme fini ɲaamoo nte faŋo sa ɲaamiŋ. Fini ɲaamoo fele, wolu fanaŋ sa wo le. So niŋ i ko i ke be bula jee, wante i be ke jawoo ti. I niŋ i ka kacaa de, i ye tooɲaa fo i ye. Because doolu bi jee, wolu be domori baa le be NPP. Ntolu miŋ ka mburoo niŋ boota domo. Kabiriŋ m bota jaŋ mburoo niŋ boota domoo la. M faŋ ye a loŋ ko fini ɲaamoo miŋ be m ma, a ɲanta soto la. Because moolu le fanaŋ sotota jee minnu ye a loŋ ko ntolu ka n diŋolu karandi. Puru muŋ ne, puru siniŋ saama. Silaŋ niŋ i taa miŋ moo kiliŋ diŋo, niŋ wo barakata ntolu diŋolu be muŋ ne soto la? Ali feŋ. Marché kono dookuulaalu, area council, poliisoolu be i bulu, poliisoolu miŋ ye a loŋ ko i jaatoo be kereyaariŋ, i ye boroo noo, i ye kuwo bee noo. Bari niŋ i taata Mansakunda ɲiŋ service maanoo, niŋ i ye je marché kono, i ka munta ko niŋ buwaa ɲaa ye suboo je. Labaŋ noo musoolu si kumboo, musoolu si woosi. So, nte ye a je le ko Barrow naa Mansakunda. Baawo Barrow faŋ be kuŋ keleŋ domoo la. Aniŋ moolu be foloŋ be kuŋ keleŋ domoo la. I ko ntelu le caaloo domo, ali naa m baŋ de. Musoolu, ali naa diyaamu de, ali naa diyaamu. Aniŋ niŋ kartee koyoo ka naa sii na polling station o, because tooɲaa tooɲaa, wo saŋ na suuɲaaroo te. Ali kana soŋ ɲiŋ siloo suuɲaaroo la. Because moo wo moo be saatee wo saatee de, i ye loo jee. I kana sila ali la saatee. Hey, NPP nkoolu, daa le bi jee aniŋ ka a fo ko i ka kiloolu fintindi. Wo duŋ maŋ ke feŋ ti, i maŋ taa kili fayi la, i maŋ taa moo faa la. Bari niŋ a tandi ko, niŋ i ko mandinariŋ, ɲiŋ naŋ kom kar, a jarata ite ye a jii duniyaa bee la. So i kana, i maarii kana lamu. Because UDP, miŋ ye a mistake ni, ali first fenkoo, kabiriŋ fenkoo finta, nte faŋ suntuta le. Bari kabiriŋ a taata fo ɲaato, kabiriŋ n fo la moolu ye a commencé, wo time o loŋ, saatee naata duŋ, kaatu nte saasaata, nte a loŋ ko suuɲaaroo keta. Nte saasaata, n saasaata, n maŋ maa noo, n maŋ tuusi wo tuusi ke noo. A tara kasabandiŋ wolu be ne kuma kaŋo la wo dulaa to, n be na buŋ kono, n be deeriŋ jee tuku. Niŋ a ko na suuɲaaroo, ali kana soŋ de. So, UDP nkoolu, ali si ali hakkoo boyindi n na doroŋ, to na suuɲaaroo keta. Bari kana soŋ wo la ko be de. Yoo, ne moo bee kontoŋ. Yoo, ali ŋa ɲoo so domandiŋ. Silence. Ali ali kaŋo jii. N deedike. Niŋ n taata Dawda niŋ ka tenteŋ dalasi la kolek n ka a kafu ɲoo ma, wo luŋ a keta ɲaa la le meŋ bereto. Wo tenteŋ dalasoo meŋ ka a kolek n ka a kafu ɲoo ma, n ka a dii n na treasurer la le a ka a muta. Ba Useni ye moolu sasi le, biroo be Dawda ndiŋ, a ye keesoolu samba jee le puru UDP ka 5 dalasoo ke jee, puru UDP faŋolu be munafaŋ naa la. So ntolu musoolu n ko niŋ benta banta baŋ, benta Dawda ndiŋ, tenteŋ dalasoo ŋa a kafu ɲoo ma. So tenteŋ dalasoo m be a kafu la ɲoo ma, m bi naa luŋ doo la jiibee la. Busumbala constituency bee, ŋa a kafu ɲoo ma, ŋa taa Ba Useni yaa, m fanaŋ ŋa a yitandi Busumbala constituency fanaŋ ŋa ɲiŋ ne soto puru i ye i faŋ lafaa la, comme diaspora ye a ke ɲaamiŋ. So moo wo moo niŋ be jaŋ, secretary bi naa le, a niŋ a la bukoo, tenteŋ dalasoo, ali ye a dii a la, niŋ meŋ ye a joo rek a ka i too maaki le. So meŋ to, wo kayitoo meŋ ye a loŋ ko a be i too maaki la a bala, m bi naa a bee ke la paper baa to, ŋa a print. Niŋ n ka taa Pabia, ka taa kodoo landi, niŋ wo paper bi taa, wo le be ke la n na seedeyaaraŋo ti. Wo luŋ ŋa a kaniŋ la meŋ bereto le. Ŋa a bere ŋa 316 soto kinteŋ de. 316. So bii fanaŋ, moo wo moo niŋ i ye a je secretary naata, ali si a loŋ wo daliiloo le ye a tinna. Janniŋ coronavirus ka naa waatoo meŋ na, biriŋ ŋa meeting ke nuŋ, ka taa raawonoo la nuŋ, ŋa a kafu ɲoo ma le, ŋa a mara 1000 kinteŋ niŋ 715. Ŋa wo soto le, wo be n na kodi mutalaa yaa le. Waatoo nte faŋo ɲinata a la le, a ko n ɲe ko bari kodoo be laariŋ jee to, n ko a ye ko problème te, i ye a landi niŋ politikoo maamaŋo siita m be a bondi la. Bari niŋ ŋa ɲiŋ kafu ɲoo ma, aniŋ saayiŋ kodoo ntolu le taa, m be a niŋ a bee boole la, ŋa naa dandaŋ. Puru janniŋ suwo ka kuu, niŋ kolekilaa naata, moo bee si a loŋ ko wo lemu. Continue, meŋ be diyaamoo to. Yoo, saayiŋ, m be muru la naŋ Busumbala jiyaatiyolu yaa. Diyaamulaa miŋ bi naa kotenke, wo le Sukay Soxna. Sukay Soxna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N be kafoo bee kontoŋ na, n be kontondiroo kumaasee la n faŋo faamaa la. Meŋ keta Baa Fansu Sonko ti. N ye i kontoŋ. Ŋa Binta Ture kontoŋ. Ŋa n baamaa kontoŋ, meŋ keta Wonto Siise. Ali buka a moyi. Ok, wuli ye loo, i kaŋo soto tooɲaa la. Ɲaamaŋ beteyaata le. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N be kafoo bee kontoŋ na, n be kontondiroo kumaasee la n faŋo faamaa la, meŋ keta Fansu Sonko ti. N be kafoo la ali musoo ɲaatonkoolu kontoŋ na, meŋ keta Binta Ture ti. Ŋa n baamaa laa jee, meŋ keta kansuloo ti, lady kansuloo ti, Wonto Siise. Ŋa n faŋo be president kontoŋ, meŋ keta Pipeline president ti, Umi Pati. Ŋa n na treasurer kontoŋ, n faŋo be meŋ na koridaa kono, meŋ keta Wonto Dramé ti. Naalaa feŋ wo feŋ be jaŋ, ŋa moo bee kontoŋ, n be a fo la moo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kaatu too fo maŋ diyaa. Yoo, nte la kumoo te jamfa la. N na kumoo bi taa musoolu le kaŋ. Ntolu musoolu, number one. Ntolu le ŋa n diŋolu wuluu. I ka musoo je kabiriŋ grade nursery school fo grade 12, ite le ka school fees joo. A faa la hakoo mu muŋ ne ti? Niŋ saloo siita, niŋ 1000 dollars laa bula, a ka wo le dii la. Ite le be salibayoo saŋ na. A siita a maŋ sii, ite le be a saŋ na. Ntolu le ka n na koridaa waafi, n ka n diŋolu samba back way. Ntolu le ka n na koridaa waafi, n ka n diŋolu karandi. Ntolu le ka wuli subaa, ŋa taa marisee to, ŋa waafiroo ke, ŋa n diŋolu la siti feŋolu niŋ i la karamunjoolu joo. Woto bii musoolu, n ɲanta muŋ ne ke la, n ɲanta n tee le siti la, ŋa kambe, ŋa ke ŋaniya kiliŋo ti. N be muŋ ne tee siti la, puru ka bankoo samba ɲaato. Bankoo bi taa noo ɲaato ɲaadiŋ de. N be ke la ŋaniya kiliŋo ti. Ɲiŋ patiyo miŋ bi jee. Too fo pati, n buka patiyo fo, because niŋ i ye a fo i ka siti. Niŋ ŋa n tee siti, niŋ ŋa n tee siti, ŋa ke kambe, ŋa ke ŋaniya kiliŋo ti. Ŋa ɲoo kaŋo ŋaɲaa. N be ɲoo kaŋo ŋaɲaa la ɲaadiŋ ne? Marisee bii bataa bataa bi jee, ntolu musoolu ye a loŋ. Niŋ i taata ɲiŋ Brikama marisee to somandaa, i ka musoo je le, kuwo ke balafaa la. I ka sii jiyoo le kono, tumboolu kono, i ka waafiroo. I ka meŋ waafi ka i la dimbaalu balundi wo le kono. Ɲiŋ mansakundaa, every week, i ka billions le moyi miŋ ka domo. Anduŋ a ka domo daameŋ, a buka loŋ. I be koridaa ɲimmaalu saŋ na, i be moto ɲimmaalu saŋ na, i be i diŋolu karandi la. I diŋolu faŋo buka karaŋ ntolu la jaŋ. I buka i la musoolu jaara jaŋ. Itolu faŋo buka i jaara jaŋ. I la family members olu minnu ye a loŋ ko i be i kooma faŋ, wolu buka i jaara jaŋ. Woto bii ntolu musoolu, n ɲanta muŋ ne ke la, n ɲanta kambe le la, ka ke ŋaniya kiliŋo ti. Baa Useyinu, a be ntolu le. Baa Useyinu keebaayaata le. Moo meŋ ka 90 something years bayi. Bii a ɲanta muŋ ne ke la, ka siyaa, a la dimbaalu ye a tabi. A ye a domo, a konoo ye faa. Bari a ko hani de, n be wuli la le. Ŋa a je ko Gambia be bataa meŋ kono, ŋa a je ko wo bataa ŋa finti a kono. N be finti noo ɲaa kono ɲaadiŋ ne? N be kambe na, n be bula la a nooma le. N kana a fo ko kaari mu suruwaa le ti, kaari mu mandinkoo ti. Bii duŋ politikoo be i bulu. I ka ɲiŋ ne fo ko, Baa Useyinu bota Dooboo le. Dooboo feŋ wo feŋ mu diŋo ti, niŋ a bota jee, i buka mansayaa. Faana faanoolu, i ka wo le fo i ye. Kunuŋ ko n taata saatee doo le to. Ɲiŋ wolu ka muŋ ne fo n ye ko, Baa Useyinu te mansayaa noo la Gambia, because a bota Dooboo le. Ko, a te mansayaa noo la, feŋ wo feŋ wuluuta Dooboo, wo buka ke noo mansa ti. Wo ne to i buka karte fayi Baa Useyinu. I ka wo le fo i ye, wo le be mutariŋ i bulu. Bari bataa daa be muta, nte ŋa ɲiŋ ne tee ko nko bataa meŋ be a kono, atolu ye a je. Ali ka samaa sene le fo samaa ye baŋ, ali la tiyoo buka sama. I ka a nota le. Atolu bii jamaa le be jaŋ miŋ ye a loŋ ko i la tiyoo be notariŋ i la kodoo le, ali maŋ i soto. Ali la diŋolu jamaa be jaŋ miŋ ye a loŋ ko i la karaŋolu tiɲaata, ali maŋ i joo noo. Ali la baluwo faŋo be bataa, ali be saasaa la, hani lopitaanoo to boori te jee. Ali ka taa lopitaanoo to, i ka moo je, i ka taa labour ward, i ka musu konomaalu je ka i landi banta. Labour ward, miŋ ye a loŋ ko musoolu be watu wuluwo daalu to. I ɲanta wuluu la lopitaanoo kono, i ɲanta duŋ na wardoo kono puru i ye wuluu. Laaraŋ te jee i si i dundi meŋ kaŋ, i ka i landi banta le. Niŋ wo wuluuta banta, muŋ ne be ke la? Niŋ i ye a fo a ko ŋa lopitaanoolu loo. I ye lopitaanoolu loo, i maŋ boori ke jee. Doctoroolu be jee, i maŋ jaaralaŋolu soto. Saayiŋ wolu be kendeyaa noo la ɲaadii? Gambia balafaa warata le. Anduŋ a balafaa warata ɲaadii ne, boyi baluwolu faŋo be koleyaa la. Nuŋ to niŋ moo be maanoo pooti sumaŋ na, a ka mali. Bari saayiŋ bii maani sumannaalu le siyaata maani booto londilaalu ti. Muŋ ne ye wo saabu? Because bankoo ka taa ɲaamiŋ, a buka taa. Bankoo buka taa kuu. A buka taa kuu ɲaadii le? Ɲinnu bee faŋo le, i be kuneŋ. Youths are happy. Ɲiŋ youths are happy. A be masiiboo le wuluu kaŋ, m maŋ meŋ loŋ. I ka fondinkeelu je, i be looriŋ Johnsonoo to. I be ɲaama waafoo, i be a fo kaari diŋo maŋ kaati. A kaatita le. A karanta, a jiita, kayitoo be a bulu, dookuwo maŋ soto. A be dookuwo meŋ ke la, a maŋ a soto. A la kayitoolu be a bulu. A ye taa university, a ɲanta kodoo meŋ joo la, a maŋ a soto. Bii Gambia College, niŋ i maŋ kodoo soto, i diŋo te karaŋ na. Woto saayiŋ wolu be dookuwo ke la ɲaadii le? Wolu be dookuwo ke la ɲaadii le? I be looriŋ Johnson, i koriyo kaŋ. Because moo wo moo ka lafi le i ye kuu kee wuluu la a ye, miŋ be a samba la ɲaato. I ka jamaa je ka ɲiŋ kooma siloo meŋ taa, wo le ka a saabu. N na fondinkee jamaa le faata ɲinaŋ. Seruŋ maŋ a fo, serunkoo maŋ a fo. Muŋ ne ye wo saabu? I ko i ka taa duniyaa le, i ka taa le pour que ɲiŋ alifaalu maakoyi, i be bataa meŋ kono ka m bondi a kono. Woto ntolu le ɲanta n test la, ŋa ŋaniya kiliŋ ke, ŋa ke ŋaniya kiliŋ ti. Ŋa Gambia bondi bataa kono. M be muŋ na Gambia bondi noo la bataa kono ɲaadii le, m be ke la kaŋ kiliŋo le ti. Karte fayo ka naa, ŋa n na diŋolu la ID card ɲini, minnu be 18 years. I ye birth certificate soto. Niŋ karte fayi waatoo siita, niŋ ko voters card, feŋ wo feŋ ye diŋo tambindi, a ye voters card ɲini. Niŋ karte fayi luŋo siita, ŋa n na wuluu dindiŋolu tambindi, i ye karte fayi. Niŋ i ye karte fayi, niŋ i be karte fayi la, ŋa kawo ŋa ɲaŋa yitandi ko. Niŋ i ye bii i be caaloo domo la. Minnu be office kono ka ɲee saŋ. Ɲee subu kiloo bii 400 dollars. I ka doolu je, bannaa niŋ bannaa le ka suboo domo. Feŋ te fo suboo la daa kono yaa. Nuŋ to wo tumoo i ka koridaa je, niŋ i ye sabuloo ke bii, wo saama i be suboo tabi. Bari suboo buka tabi noo, because suboo la daa koleyaa, fuwaaroolu buka a saŋ noo. Niŋ itolu be looriŋ bii ko youths are happy, a ka nte balafaa le. Because niŋ youths are happy, niŋ wo le be keeriŋ nuŋ, then ate te bo la NPP ka sawu UDP. Ate bo la UDP ka sawu NPP. Because youths la wo happiness noo, nte maŋ wo le je, ate be meŋ fo kaŋ. Kaatu ate bii, a maŋ tara dookuu la. A maŋ tara dookuu la. Fo niŋ Barrow la convoy bi taa, a ye bula a nooma. A baariŋ musoo maŋ tara dookuu la. Fo niŋ fanoo keta a ye sii bantabaa to, a ye diyaamu. Bitikoo meŋ a ka waatoo ke nuŋ, UDP le ye a sarsi a ye. Woto niŋ a ko youths are happy, a la kuwo balafaa warata. Woto musoolu, minnu fanaŋ be, ali ŋa ŋaniya teesiti. Ŋa Gambia bondi bataa kono. Ala baraka baake. Sadio. Sadio. Diyaamulaa meŋ kumandi la, Lamin Daranka, a be diyaamu la youtholu tooyaa la, Lamin Ward, meŋ ka diyaamu youtholu tooyaa la, Aissatou Touré. Sister. Bimba keleta le tey. Moo kana ɲa. Baro kana ɲa. Bimba keleta de, kana ɲa suutee. Ŋa sii fo ŋa loo. Loo. Sii. Ŋa sii. N toomaa ko ŋa sii, n be seefu ne, bari ŋa sii, ŋa kete, vivinkoolu ye n suutee. Ŋa kete. Kunta yaata jaw. I pareeta? I setulta, n ka n toomaa ɲine watu foloo, i setulta. I duwa kade moo fu. Bari ŋa naa fo kete. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Busumbala Pipeline. A moo bee kontoŋ, a toolu la aniŋ ali kontoŋo. Alifaalu mennu be jaŋ to, keebaalu, biriŋ musulaa fo a keelaa, maabeelaalu, ŋa moo bee kontoŋ. Fondinkewolu mennu fanaŋ be jaŋ to, biriŋ fondinkee kewolu fo fondinkee musoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Mennu ye luntaŋo jiyaa Busumbala Pipeline jaŋ to, ŋa ali bee kontoŋ. Nte la diyaamoo maŋ jamfa. N ka diyaamu meŋ na, wo le mu fondinkewolu la maafaŋo. Nte too mu Aissatou Touré ti, Lamin Daranka. N ka diyaamu fondinkewolu le la karoo la. Because n ka mamma baake wo le to, nte be fondinkewolu la side le. N na yaamaroo bi taa meŋ kaŋ, wo le ntolu fondinkewolu, always n diyaamu dankoloo, fondinkewolu, ntolu saama alifaalu. Ali ŋa ɲaa yele. Ali ŋa ɲaa yele meŋ be keeriŋ, moo maŋ a fo n ye, n faŋo ɲaa be a kaŋ ne, anduŋ moo maŋ tara a saata kaŋ n ye meŋ be keeriŋ, ɲaa be a la le. Fondinkewolu, n na brothersolu aniŋ n na sistersolu, n na wuluulaalu bataata n ye, i ye karambuŋolu joo n ye, i ye n karandi, fo n jiita. Niŋ n na kayitoolu be siiriŋ, n maŋ dookuu soto. Mansakundaa meŋ be jaŋ, meŋ bota jaŋ to, n ko a maŋ tara a kata kaŋ. Fondinkewolu bee benta, ŋa n tewo siti, ŋa karte fayoo ke, mansawo siiriŋ, seyita motoo kuŋo kaŋ, ŋa wuuroo ke a ye, ŋa kuwo bee ke a ye, ŋa buloolu koso a ye, ŋa n doŋ, ŋa keloolu ke a ye. N ko puru niŋ a siita, ate fondinkewolu ɲaafata dookuu sotobaliyaa, ate be wo bondi la, because niŋ a naata, a si factory yele noo le, a si projectolu samba noo le meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu si i faŋ munafa noo a la. Puru duumasi la taa ye daŋ. Fondinkewolu la ɲiŋ kalantaŋyaa, ali siloolu kaŋ, mennu ka sii i be sabaroo la, be kuwolu ke la, puru wo kalantaŋyaa bee ye stop. Hani fondinkewolu meŋ ka sii street o kaŋ, mennu ka sii mbeedoolu kaŋ, i bee le campaign-o ko Barrow ye. Because i jikita ɲiŋ na le ko niŋ Barrow siita, i la wo sila kaŋ siyo a bula, because doolu la sila kaŋ siyo dookuubaliyaa le ye a tinna i ka sii jee. I ye ɲiŋ ne muta ko niŋ ate naata, a be company yele la, factory yele la, meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu be dookuwo ke la jee. Bari a maŋ a ke, fondinkewolu maŋ a soto. Fondinkewolu maŋ wo dookuwo soto, a ye fondinkewolu promise meŋ na a maŋ a ke. Fondinkewolu be taariŋ. Musulaa fo kelaa, n baamaaɲolu n te wolu fo la, n faamaaɲolu n te wolu fo la. Jee, niŋ i ye a miira, mansa meŋ ye a loŋ ko biriŋ a ka sii, a maŋ feŋ soto, ntelu le ŋa a kendi feŋ ti. Biriŋ Barrow ka sii, a maŋ feŋ soto. Because biriŋ niŋ a ka campaign-o ke, works-olu a ka wolu le duŋ. Ntolu le niŋ a ye campaign-o ke. Bari bii, mbasaŋolu a ka wolu le duŋ, mbasaŋo ɲaata daa-wo-daa a ka wolu le duŋ, musoolu mbasaŋo ɲaata daa-wo-daa a ka wolu le duŋ, a ka bo ntolu le la poosoo kono. Ntolu le ka a dii a la. A ka baluwo meŋ domo, ntolu le ka a dii a la. A ka jaaraloo meŋ ke, ntolu le ka a dii a la. Diŋolu la karamoo, a ka bo ntolu le buloo kono. Musuɲolu la feere futoo, a ka bo ntolu le buloo kono. Faŋo feere niŋ kara spending la, a ka bo ntolu Gambia diŋolu le buloo kono, ntolu le ka naamoo joŋ ka a ke jee. Jee, n ka naamoo joŋ ka a dii moo la. I be naamoo joo la moo ye wo baluu la, ite be faa la. Fo n be tu la wo le kono fo waati jumaa? N be tu la wo le kono fo waati jumaa? Niŋ n fintita n ko n ka n na ɲantoo le kele. Gambia banku diŋolu fintita, fondinkewolu niŋ fintita n ko n ka demonstration le ke puru ka taa n na ɲantoo, ka taa request mansa bulu puru a ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ, maybe a si ke noo meŋ be keeriŋ a buka a loŋ. Niŋ banku diŋolu fintita puru ka taa, puru meŋ be keeriŋ a ye a loŋ ka kibaaroo dii a la. Paaraalu ye bula n kaŋ naŋ. Ka tear gas-olu fayi n kaŋ naŋ, ka n buŋ, ka kuwo bee ke ka n lipa. Wo paaraalu mennu ye a loŋ ko ntolu le ka i joo. Niŋ karoo faata ntolu le ka i joo, uniform meŋ be i la ntolu le ka a saŋ, ntolu le ka a dii i la. Itolu le ɲanta ke la moo ti mennu ye a loŋ ko i ye n bula ntolu banku diŋolu. I ye i lamoyi n fo kumoo la. Kibaaroo ye futa mansakundaa ma. Mansakundaa ko hani, a maŋ lafi i moyi la n fo kumoo la, a maŋ lafi n kebaaroo je la. Because a keta kuu le ti, a keta teŋ. Woto fondinkewolu, n na diyaamoo bi taa atolu le kaŋ. Mennu be political party doolu to, nte ko ali finti naŋ. Mennu be NPP, NPP ntolu le ŋa a kurukuru, UDP le mu, a bota wo le to, ntolu le ŋa a kurukuru, a bota ntolu le bala. Yiri buloo la a farasita ntolu le bala. A jenketa le, a maalaata, ntolu lafita a tilindi la, a maŋ soŋ. Saayiŋ ntolu meŋ be looriŋ mu sumbaa ti, n be tilindiŋ noo to. Feŋ feŋ jenketa maraa la, ali naa naŋ. Ali naa naŋ, n bee ŋa muru noo to. Ŋa n buloo dii ɲoo la, ŋa dookuwo ke. Mennu taata, i filita le, ali taata, mennu taata, ali muru naŋ. Ali n bee naa ŋa muru naŋ, ŋa bankoo dookuu, ko ntolu le taa mu ɲiŋ Gambia bankoo ti. Adama Barrow maŋ baraka ntolu ti. A maŋ baraka n ti, ntolu le ŋa a barakandi. Niŋ i ye a je a keta feŋ ti bii, ntolu le ŋa a ke feŋ ti, moo maŋ a loŋ, niŋ i ye a je moolu ye a loŋ bii, Gambia banku diŋolu le ye a kendi, sako fondinkee laa. Dukare fondinkewolu, ali ŋa n tewo siti, ali ŋa finti. Mennu be political party-olu to, n be ali daani, ali finti naŋ, ali kafu UDP party-o ma. Because UDP party-o mu tooɲaa party-o ti, i be looriŋ tooɲaa le kaŋ, anduŋ i be faa la tooɲaa le kaŋ. Anduŋ i te foɲo la fo niŋ i ye a je UDP mansakundaa siita, because wo le mu party-o ti meŋ si Gambia bankoo bondi noo. Niŋ i ka taa meŋ kaŋ, i buka i nene, i buka a fo i ye naa kodoo be jaŋ ne, naa n be motoo dii la i la le, naa n be maanoo dii la, naa n be ɲiŋ dii la, UDP party-o buka a fo moo ye. Tooɲaa, niŋ i be i kuma la, i ka wo tooɲaa le fo i ye ko ɲiŋ party-o, ɲiŋ ne mu tooɲaa kafoo ti, anduŋ i faŋo ye a loŋ. I ko daa niŋ ɲaa, wo le ka wara wara, sondomoo nene maŋ baraŋ tooɲaa. Dukare ŋa ali daani, mennu be other political party-o to, fondinkewolu, ali ŋa n buloo kafu ɲoo kaŋ. Ali ŋa naa ŋa UDP waliŋ, ŋa UDP mansakundaa samba ɲaato. Ŋa politikoo ke fo Ala ye n soŋ in 2026, UDP mansakundaa ye sii. Fondinkewolu si dookuwo soto, compagnie si yele. Fondinkewolu ye dookuwo soto, baakuye taa meŋ ka ke a ye daŋ. Wo be ke noo ɲaadii, a te ke noo la fondinkewolu ko, woto fondinkewolu m be ali bee kumandi, ali naa ŋa n buloo kafu ɲoo ma. Nte ŋa ɲiŋ ne soto puru ka a fo. N na diyaamoo maŋ janka, ŋa moo bee kontoŋ, ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi. Ayo, m buka n doŋ de, kuu le ye a tinna m be n doŋ na, UDP kanoo kaŋ nte ŋa n doŋ ne. Kuu le ye a tinna nte ŋa n doŋ ne, UDP kanoo kaŋ nte ŋa n doŋ ne. Ayo, m buka n doŋ de o. Kuu le ye a tinna nte ŋa n doŋ ne. UDP kanoo kaŋ nte ŋa n doŋ ne. Ndeedike, muŋ ne be keriŋ silaŋ? Ali maŋ ɲoo so baŋ, ali maŋ ɲoo so baŋ. Ali maŋ ɲoo so baŋ, musoolu la, second vice president. Wo le ɲanta ka diyaamu saayiŋ. Binta Touré. Wo le mu diyaamu naa ti. Ali buloo la. No, sit down. Hani, hani, hani. Hani, hani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Busumbala party ate moolu, ŋa ali bee kontoŋ baake. Busumbala Pipeline, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa ali kontoŋ baake, n kontaanita baake, alhamdulillahi rabbil alamina. Ŋa kontondiroo foloo Ala kiyaamaani baa la. Meŋ keta Umindiŋ ti, ŋa a kontoŋ baake. N be kontondiŋ fulaɲaŋo dii la koridaatiyo la meŋ keta Wonto ti. Wonto, ŋa i kontoŋ baake. Wonto Faati. Aniŋ n na lady councillor Wonto Siise, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake. Busumbala constituency, n na alifaa baa bi jaŋ meŋ keta Nfansu Sonko ti. Nfansu, ŋa i kontoŋ baake. Ŋa Busumbala constituency kewolu bee la kontondiroo kerekere, ŋa a laa i buloo kono. Aniŋ n na Lamee ward, n faŋo la council baa, Honorable Mbemba Touré. Mbemba, ŋa i kontoŋ baake, aniŋ n na secretary baa Musa Ba. Musa Ba, ŋa i fanaŋ kontoŋ. Aniŋ Buwa Fofana, Honorable Buwa Fofana, ŋa i kontoŋ. Aniŋ n barimaa Alhaji Kaɲi, n faŋo bari, niŋ moo maŋ deŋ meŋ na, ŋa i kontoŋ baake. Ŋa n na n deyi dika kontoŋ, n kuukeɲoo, n kanuntewo, meŋ keta Rohimane ti, n faŋo jusukuŋo Rohimane Ɲanto, ŋa i kontoŋ baake. A buka bori, a buka muru kooma, Rohimane, ŋa i kontoŋ. Biriŋ a naata UDP, aniŋ saayiŋ tembo, komi a ye a fo ɲaameŋ, ntolu mennu ye a welcome. A buka a la kunuŋ moo fayi, hani bii, hani sooma a be n fee la. Rohi, ŋa i kontoŋ baake, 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 n kontaanita baake. Puru bii ali ye n jiyaa Busumbala ɲaamiŋ jaŋ. N na musoo be jaŋ, Faa Joobu, ŋa i kontoŋ, meŋ keta Laamu Joobu la musoo ti. Mennu bee be jaŋ, n si a fo doroŋ bee, ŋa ali bee kontoŋ, ali abaraka baake. Aniŋ Binta Jabe la n deyi dika be jaŋ, Umi. Ŋa i kontoŋ. Umi, ŋa i kontoŋ. Ŋa ali bee kontoŋ. N na daarankankoolu, n faŋo bota saatoo meŋ to, Lamee ward. N na treasurer baa be jaŋ, Kinte niŋ Kamara, aniŋ n na ciyamaanoo la musoo, Ɲimma Joobu. Mandinari, ŋa ali kontoŋ, n na secretary be jaŋ Sadio, aniŋ Ayiti da Suware, ŋa ali kontoŋ. Fondinkewolu la ɲaatonkoo Aiso Touré, aniŋ Mariama Sonko, ŋa ali fanaŋ kontoŋ. Diŋ faŋo la boyoo Masta Key, ŋa i kontoŋ baake, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, aniŋ Aisatu Saɲa, n na media gaaloo, ŋa i niŋ n na boss kontoŋ baake, baake, baake. Alhamdulillahi, nte la diyaamoo te jamfa la. Kaatu diyaamulaalu ye a baŋ ne. Bari ɲiŋ mitiŋo, meŋ mu mitiŋo sababoo ti, wo le keta Busumbala constituency musoolu ti. N ka too le ke, m maŋ a loŋ n ka bantabaa le ke. Ŋa bantabaa ke nuŋ coronavirus time o, biriŋ corona naata, ŋa bantabaa ɲiŋ ŋa a londi. So ntolu musoolu naata a fo ko, ali ŋa wakiili noo bantabaa, Busumbala constituency, ŋa bantabaa ɲiŋ ŋa a kumaasi. Kaatu politikoo bata kunjuloo be Busumbala constituency le. Niŋ Busumbalankoolu mammanta, politikoo ka mammaŋ. I ka a moyi ka fo Busumbalankoolu be ɲiŋ ne la, ali n fanaŋ ŋa wuli ŋa a ke. Moolu ka i fonfoŋ Busumbalankoolu le la. Wo ye a tinna Busumbala constituency, n ko ali ŋa wuli ŋa n na bantabaa kumaasi ŋa a mammandi. N niŋ n na Aji Yamundew Jee Yaabo, national president Mama Busumbala, a ɲanta naa la jaŋ ne, bari a mutata domondiŋ, a leetita, a taata Banjul le, a maŋ naa noo. Wo la ɲaatonkayaa koto, aniŋ Baa Keebaa Kinte. Ɲiŋ bantabaa meŋ ka a ke teŋ, biriŋ ŋa a kumaasi, aniŋ saayiŋ teema, a kontaanoo niŋ a ɲaafaa warata baake le. Ntolu musoolu naata a ke ɲaadii, Banjulinding ward, Lamee ward. N ko niŋ ŋa jumakuŋ fula ke Lamee ward, Mbemba Touré wardoo to. Ŋa naa jumakuŋ fuloo fanaŋ ke Banjulinding ward. So Banjulinding ward, Ala naata a ke bii, n naata Banjulundi jaŋ ne Busumbala Pipeline, Rohim Manneh ɲolu la area la. Ɲiŋ banta baa, a kontaanoo warata baake le. Musoolu ka kacaa politikoolu la, bantabaa ɲiŋ, wo le ka a tinna a ka kummaayaa, n ka ɲoo hakkiloo bulandi. N bota meŋ kono, aniŋ n ka naa bula muŋ ne kono. Ɲiŋ bantabaa ɲiŋ ne mu a daliiloo ti. Aniŋ niŋ bente fanaŋ, n ka a je ko, Ba Hussein ye UDP diŋo bee le sasi. Biriŋ wo be Dawda Randiŋ, a ka keesoo londi jee to le. UDP diŋolu ka 5 dalasoo ke jee. Nte ko, ntolu mennu ka bantabaa ke, Busumbala constituency musoolu niŋ benta daamiŋ, ŋa a ke 10 dalasi, ŋa a kafu ɲoo ma. Niŋ ŋa a kafu ɲoo ma, niŋ ŋa ɲaafaa je jaŋ, n kontaanita kodoo ɲiŋ na, ŋa naa fanaŋ ŋa taa Baabaa la, ŋa taa n na contribution o danna Busumbala constituency, baake baake nte niŋ Ajiya Mundoo la ɲaatonkayaa kono. Ŋa a tandi a la ko ntelu fanaŋ na contribution o mu ɲiŋ ti, ka a dii i la, ka naa bula 2026 meŋ kono pour i faŋ la faaraŋa la. Wo 10 dalasoo fanaŋ ka a kaniŋ jee to le. Bari Busumbalankoolu, nte be ɲiŋ ne fo la ali ye ko, ɲiŋ bantabaa meŋ ka a ke, a kana daŋ bantabaa dammaa la. N ka ali duŋ moolu kaŋ mennu ye a loŋ ko niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, house to house, n ka ali duŋ moolu kaŋ. Wo fanaŋ be bula la bantabaa ɲiŋ kono le. Kaatu muŋ ne ye a tinna saayiŋ moolu ye i faŋ je le, i lafita ka duŋ na UDP, doolu be denderiŋ i maŋ haaɲi. Saayiŋ bii niŋ moo ko bii, nte be NPP le, a ka malu le faŋ ka a fo ko n be NPP le. Muŋ ne ye a tinna a ka malu ka a fo, patiyo ɲiŋ meŋ ye a tiɲaata le, a be ɲaamiŋ, a ka i maarii malu le ka a fo n be NPP le. I ka doo je faŋ, a niŋ a maŋ tara UDP, a be NPP, a ka a fo n maŋ tara pati to. Wo nte kuma ti. N maŋ tara pati to, wo nte kuma ti. Because karte kesoo le be ite bulu, n duu ka a fayi le. Bari niŋ i ye a maa ko n maŋ tara pati to, a lafita naa la UDP le, a be NPP, a maŋ a loŋ a be duŋ na UDP ɲaamiŋ. So n be duŋ na wolu le kaŋ, ka ali saba naŋ i ye duŋ na UDP kono. Bankoo tiɲaata le pancaŋ kalandaŋ, Barrow wo nte. Adama Barrow wo nte, ɲiŋ bankoo wo nte, silaŋ a be daamiŋ, a te a samba noo la. Jiyo siyaata munkoo ti, a maŋ a yerenke. A ɲiŋ liifoo meŋ ke Mankaman Kunda. Président, niŋ i taata liifoo la, i bota i la office, i taata i wuluu saatewo to. Ite maarii ka i miira le, i ye sondomoo bulandi. N naata n na wuluu saatewolu to. Niŋ n bota jaŋ, n muruta n na office to, nte ɲanta karaŋ na le. Because niŋ i be i la buŋo kono, i sondomoo ɲanta tenkuŋ na le, ko n be n wuluu koridaa le kono. Ŋa n sondomoo kuŋ, niŋ n futata n ɲanta ke la ɲaamiŋ. Bari biriŋ a taata wo to, wo le faŋo hoosita a bee ti. Wo le faŋo jawuyaata a bee ti. Ŋa a je foloo foloo daamiŋ to a keta moolu bee disappoint. A taata ko a ka taa train ne la. Adama Barrow ko a taata train ne la. Niŋ a jimita, a buka wuli noo. Niŋ a wulita a loota, janniŋ i be a fo la a be tiliŋ na, bituŋ kooma ye a muta. Adama Barrow loo foloo foloo wo le ye moolu disappoint. Ko a taata train ne la. Niŋ i taata liifoo la jee to, i naata, i taata liifoo la. Bankoo diŋolu kafundi ɲoo ma, i ye i so hakkiloo la, i wuluu saatewo le jee ti. Bari Basse meŋ ye a loŋ ko tiɲaari baa keta Basse, jiyo ye moolu la dulaalu bee tiɲaa. Bari a maŋ futa ka taa jee jiibee ka a yitandi ko, n naata liifoo la, bari n na saatewo, n duu be n na maroo le kono. Tiɲaaroo keta le, ŋa taa jiibee meŋ keta jee. Bari a te moo ke, a ka moolu le bendi a la suwo kono luŋ wo luŋ. Ka politikoo ke, ka UDP maa. Fo a ka a fo ko Badibunkoolu ye politikoo ke salawaatu luuloo ti, Ala batoo ti. Ntolu be a fo la, ntolu Badibunkoolu, ntolu, Maama Tamba bonsoŋolu le ntolu ti. Ŋa politikoo noo, bari n ka politikoo samba niŋ tiliŋo niŋ tooɲaa le la. Niŋ ŋa a niŋ diinoo laa, politikoo mu diinoo le ti. Bari n ka a niŋ tooɲaa niŋ tiliŋo le fanaŋ samba, n duŋ buka moo laahidi ŋa a baayi. Ŋa moo wo moo laahidi meŋ na, n ka lafi le ŋa a je. Nte le faa mu Ousainou Darboe ti. Ousainou Darboe buka moo laahidi a maŋ a ke. Aduŋ a buka a fo moo ye n be ɲiŋ ne ke la, n te a ke la, wo nte Ousainou Darboe ti. Wo le ye a tinna Badibunka diŋolu bee barakata. Niŋ i ye a moyi ko Badibunkoolu ye kutoo taa, i barakata, i ye soofaa. N bota Ba Ousainou ne la, n faa mu wo le ti. Wo le ye a tinna ŋa a ke saliwaatoo ti. Badibunkoolu barakanta, i buka wo je. Bari niŋ Ala sonta, 2026, i ko wo be loo la le. I ko wo be loo la le, because n ye loo barakantaŋo moyi le. A ye duniyaa diasporankoolu bee neŋ. A ye diasporankoolu bee neŋ. A ko niŋ diasporankoolu le faataa mu ɲiŋ bankoo to, a be koyi la. Doctor Ceesay, so-called Doctor Ceesay. M be a fo la a ye ko, niŋ a taata fanaŋ fo a la taa mu ɲiŋ bankoo ti, a be koyi la le. Because diasporankoolu le ye, ɲiŋ diasporankoolu le ye Adama Barrow ke feŋ ti. 2016. M be too ke la a ye waatoo meŋ na, m be campaign ke la a ye waatoo meŋ na. Waatoo kalifa la fiimoo le, kuŋ buka duŋ, kuŋ buka finti. Fo Gambia be ke la see buutoo ti, moo maŋ a loŋ. Bari moo bee ye i niyo laa. I ko Adama Barrow, m bee mininta ŋa a muta. N ko moo kendoo, waatoo sara moo baloo, i ye wolu dii ntolu la. Wo diasporankoolu le ye wo saabu. I ye i la kodoo kii naŋ, ŋa campaign ke. Campaign senuŋ. Niŋ ite loota i ka a fo moolu ye ko, n faa faata, n maŋ kuu noo jee, bari n faa la koridaa tewo mu diŋo dinkuriyaa ti. Sile ite naata naa yelema moolu bulu farakaŋ. Saayiŋ ite faa la koridaa maŋ teyi, bari diŋo maŋ baraka. Sile ite niŋ i faa jumaa le taa la ka. Wo diasporankoolu, wo lelu ye i ke feŋ ti. Saayiŋ mennu ye a loŋ ko Doctor Ceesay mennu ko wo te ke la feŋ ti, i ko i maŋ baraka. Wolu naata saayiŋ, wolu ye diasporankoolu tee ka kumakaŋo fo diasporankoolu ma, duŋ kuluŋ wolu ko ite maŋ baraka. Bari bii fo i nakita i la. Ntolu musoolu, Busumbala constituency musoolu, Adama Barrow, ntolu ko, niŋ Ala sonta 2026, karte fawo niŋ i buka taa a la. Niŋ i ye a noo yele daa la parendi. Musoolu buka muru kooma. UDP musoolu buka muru kooma. Do or die. M be meŋ je la, m be a je la le, bari niŋ ŋa meŋ fo n ka wo le ke, niŋ ŋa meŋ je n ka a kuntu le. M buka a baayi. Bankoo be koleyaariŋ ɲaamiŋ, musoolu be bataariŋ, musoo bee be suffering. Musoo ka bataa diŋo le, musoo ka faa diŋo le. Niŋ n te ɲiŋ marsee kono bii, niŋ n te marsee kono bii, i ka hadamadiŋo doolu je. Niŋ ite fiseyaata wolu ti, koleyaa niŋ niikuyaa ka a tinna le, i ka lafi le ndawoloo ti ka le, i ye a kuntu, i ye a dii wolu la. Adama Barrow, bankoo be koleyaariŋ baake le. Nuŋ to mennu buka maanoo pooti sumaŋ, saayiŋ wolu bee keta maani pooti sumaŋ naa ti. Feŋ te faŋ bankoo la koleyaa. Anduŋ biriŋ ite ka sii peresidaŋyaa la, i ye muŋ ne fo Gambia musoolu ye? I ko i ye maani bootoo bitaa dalasi 800, sukari bootoo dalasi 500. Ite Adama Barrow la. Bari bii sada American rice meŋ dooyaata maanoolu bee ti, saayiŋ wuli fula ka wo le bayi. Wuli fula keme fula. Yoo, 2200. American rice saa ka wo le bayi. American rice saa ka wo le wali. Anduŋ biriŋ i ka sii mansa siiraŋ kono, i maŋ wo fo musoolu ye. Moo bee, m bee n sisoo fee la. M bee niŋ kontaanoo. M bee n diŋolu buloo muta n taata karteo fayi i ye. Biriŋ i siita, i ko ɲankaatolu maŋ a loŋ ali ye meŋ tambindi. Bari Tantaŋ Jaltaaloo kunkudaa la meŋ be a ye diŋ wuluu n si a loŋ. Nte niŋ i be kuwo meŋ ke la Adama Barrow, nte niŋ n na Busumbala constituency musoolu ŋa nte wo siti Fajata ŋot ni ne Rohimani ɲanco. 2026, i kana a baayi, ntolu te a baayi la. Niŋ Allahu Taala sonta, i be a loŋ na le ko ntolu le faa mu Ousainou Mukunda Darboe ti, m buka muru koo. Ali abaraka baake, ŋa ali bee tentu. Ali ŋa ɲoo soba, ali ŋa ɲoo soba. Yoo, m be diyaamulaa miŋ kumandi la nuŋ, n ka Buwa Fofana le kumandi la wo, Siise niŋo miŋ. I ka ali ye de. I ka ali ye de, Field Marshal General be naa diyaamu la on the ground dookuulaalu. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. N be Pipeline koolu bee kontoŋ na, Bakumane ɲolu la ɲaatonkayaa koto. N so domandiŋ de, n kana diyaamu le. I ko? Ok. N be Pipeline bee kontoŋ na Rokimaane ɲolu la ɲaatonkayaa koto. N be saatewo la kiyaawu maanoo meŋ keta Umindiŋ ti, n be a kontoŋ na baake. N be kiyaa maanoo kontoŋ na meŋ keta Honorable Mpansu Sonko ti, n be a kontoŋ na baake. N be yuusoolu la ɲaatonkoo kontoŋ na Mariama Sibo Jante, n faŋo dimmaa, n ŋa i kontoŋ baake. N ŋa i kontoŋ baake. Binta Tuure, n ŋa i kontoŋ. Meŋ ye a loŋ ko palaasoo meŋ ye a loŋ ko a be i bulu bii, bii itelu la palaasoo kuliyaata jaŋ bee. N ŋa i kontoŋ baake. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ beŋo to, n ŋa a bee kontoŋ. Wonto Siise, n be i kontoŋ na, Lady Councilor. N ŋa i kontoŋ baake. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ beŋo to, n ŋa a bee kontoŋ. N be n na honorable kontoŋ na, meŋ keta n bemba ti, Tuure ti, n ŋa a kontoŋ baake. N be n faŋo dookuuɲoo kontoŋ na, meŋ keta Ayi Tuure Suwaŋ ti. N be operation on the ground, n be i bee kontoŋ na, meŋ ye a loŋ ko Lamin Silla, Bamfa Kamara, Lamin Kan, n ŋa i kontoŋ baake. Bari ɲiŋ on the ground o mu feŋ ne ti UDP ɲontaŋo le mu bii. Bii bii laa UDP ye ɲontaŋo le soto, meŋ keta on the ground committee ti. Meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la bankoo kaŋ, bankoo fannaa bee, biriŋ jaŋ fo Basse. N buloo be a bee le to tuu. N be Ibrahima Soriba kontoŋ na, ate jaŋ ɲaa wo ɲaa, n be a kontoŋ na baake. N be His Excellency, the Gambian waiting president, His Excellency Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, n ŋa a kontoŋ baake. The waiting president, aniŋ a la executive o bee, n ŋa i bee kontoŋ. I jaŋ ɲaa wo ɲaa, bari a hakkiloo be jaŋ. N be Mama Busumbala kontoŋ na baake. Meŋ keta n faŋo baamaa ti, Yamunda, n ŋa a kontoŋ baake. N na diyaamoo te jamfa la baake. Kuma dantaŋ ne be n bulu, n lafita musoolu ɲininkaa la, walla a si ke noo, i moolu be siiriŋ kenoo to jaŋ, doolu si jaabiroo soto noo a la le. Ɲiŋ mansakundaa ka taa ɲaameŋ. I ye a loŋ niŋ mansakundaa feelita, bulu jamaa le ka feeli. Ɲinaŋ saŋo, mennu jiita college, n ŋa a loŋ doolu bi jaŋ, wolu diŋolu be wo kono le, i maŋ employment soto, fo niŋ i taata bantala, bari mansakundaa maŋ moo employ jee. Muŋ ne ye wo saabu? Education failta le, a failta le, a failta. Bari i ye a loŋ i te soŋ na wo dulaa fo la de. Bari i ye a loŋ ne ko i failta le, i failta le. Feŋ wo feŋ be college, jiita college ɲinaŋ, a maŋ employment soto. Anduŋ mennu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko teachersolu meŋ ye a loŋ i ye i samba college kadaŋ, i ye i bee murundi schoololu to le. I ye i bee murundi le because of muŋ ne ye a tinna, feŋ ne te jee. I ye teachersoo doolu taa, i ka a fo i ye double shift, doolu balanta puru ka a ke. Wo le ye a tinna i ye teacher jamaa be jee, i ye i samba college, i ye i bee murundi back to their school. I ye a loŋ failure maŋ tambi wo la mansakundaa kono. Bari bii n ko mansakundaa be looriŋ muŋ ne kaŋ, wo le mu karaŋo ti. I ye karaŋ, wo le ɲanta bankoo samba la. Saayiŋ niŋ wo karannaalu maŋ naa palaasi soto duŋ, i maŋ naa wolu samba noo duŋ, mansakundaa failta le. Adama Barrow kabiriŋ naa campaign la promise jamaa le ke, meŋ ye a loŋ ko niŋ a siita a be a ke la. Nte kundiŋo, niŋ i ye a je n bota a nooma, daliiloolu le ye n bondi a nooma. Anduŋ wo daliiloolu bayiri, niŋ i niŋ moo be dookuwo la, a ko n be ɲiŋ ke la, n be ɲiŋ ke la, n be ɲiŋ ke la. Ali taata, ali siita sanji kiliŋ, fula, saba, naani, luulu. I ye a je a maŋ ke, niŋ a tara i mu foroo ti, i ɲanta i la foroyaa taamandi la. I ɲanta i kooma fele la. Kooma feloo ŋa wo le je. Kaatu moolu be siiriŋ ɲiŋ beŋo to, mennu ye a loŋ kunuŋ nte mu nuŋ meŋ ti ɲiŋ Busumbala jaŋ. Busumbala constituency, kabiriŋ a loota ŋa a miira a la promotion o, nte le foloo keta moo foloo ti meŋ ye a promote under UDP leadership. Bayiri Kombo North le mu nuŋ, i naata a demarcate. I ye a ke constituency saba ti, Old Yundum, Busumbala constituency, a keta teŋ ne aniŋ Sani Mentero. Bari kabiriŋ a loota under leadership of Ousainou Darboe, Ousainou ye nte le tomboŋ jaŋ puru ka Busumbala constituency bee sondi ɲoo kaŋ, ka a bee ke kiliŋo. Aniŋ bii teema UDP nene maŋ muru kooma jaŋ. So woto ntolu be tooɲaa le nooma. Niŋ a tara m be feŋo nooma nuŋ, m be feŋo le nooma la Adama Barrow nooma, ŋa a soto. Bari tooɲaa mu meŋ ti, bankoo la interest wo le warata nte kunkuloo ti. Bii duniyaa niŋ i be kuu kuruŋ kono, i si i la interest nooma, bari a si kaaɲaŋ. I si a loŋ ko saama ite diŋolu niŋ i mamariŋolu si ke noo feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto wo kamma la, ntolu la boo NPP a sunta ɲiŋ ne la. Bari a ye promise jamaa le ke, nte faŋo kundiŋo niŋ a siita le siiɲaa jamaa ka meŋ fo n ɲe. N naata a je ko, ɲiŋ ka ntolu neenee le, ɲiŋ maŋ tara banku kuwo to, ɲiŋ be a kunkuloolu la kuwo to. Kaatu i niŋ moo meŋ keleta kunuŋ, i ye wo bondi semboo to, i ye naa wo murundi naŋ semboo to koteke. A diminta le de. Kunuŋ ntolu ye n niyo le laa ɲiŋ bankoo ye, puru ɲiŋ bankoo ye kana. Ŋa a miira Busumbala jamaalu ye wo loŋ jaŋ. Bari ŋa meŋ ke, m maŋ a ke n kunkuloo ye, ŋa a ke bankoo le kamma. Bari m maŋ naa je bankoo be taama kaŋ wo siloo la. A ye n bondi wo siloo kaŋ ne, a taata a fansuŋ sila doo taa. Bari ŋa a miira Binta ye a fo jaŋ ne, a ko a ye ɲiŋ ne fo ko niŋ moo faa faata, a la koridaa teeta, wo mu diŋo la barakantaŋyaa. I ye a loŋ, a faŋo ye kumoo fo wo to le, bari a faŋo ye a faŋ jaabi le saayiŋ. Ate bota UDP le, niŋ i ye a je Ala te a koo la bii, i be a fo la Adama Barrow, Adama Barrow, Ala te a koo la UDP le. Bari bii a ɲinata wo le la le. Bari n si a fo a ye ko Adama, a ye i miira kunuŋ na baake, meŋ tambita. Aniŋ bii a be meŋ kono. A ye a miira fo a be tu la le baŋ, fo a te tu la. Ala le wo loŋ, bari a te tu la. Niŋ Ala sonta, Allahu taala manto, 2026, Adama is going. Wallahi, ŋa n kali kali saba la. N te a fo la Ala kooma, n nene te a fo la Ala kooma. But 2026, ɲiŋ operation on the ground, wo le be Adama la mansayaa tiɲaa la jaŋ. Bari ntolu be dookuwo meŋ na, ntolu ye a loŋ ne bii ntolu be dookuwo meŋ na bii. Ali ŋa UDP diŋolu, ali ŋa kamfaa bula. Ali ŋa kamfaa bula. Niŋ kayiroo kana i kaŋ, seetaani ne ka naa. Wo seetaani ka i sukusuku muŋ ne la, puru i si foonoo. Woto ali ŋa n jusoolu ɲabu baŋ. Hani moo ye i baa naa fo a ye a baraka. Ntolu be meŋ ɲinoo la, ŋa wo nooma, m be wo soto la de, niŋ Ala sonta de. 2026, niŋ a bota Allahu taala mansoo bala, Adama is going. A kuyaata a ye, a diyaata a ye, a bi taa le. Bayiri a ye kuma le fo, a ko, niŋ Ala sonta, ate wo maraloo ke la le, UDP diŋo, NPP diŋolu dammaa le maraloo la fo janniŋ wo mumuriŋolu. Ate ye a taa le fo, m maŋ Ala taa moyi. Fo janniŋ 2026, Ala be meŋ ke la, jumaalu ye wo loŋ? Hadamadiŋo, niŋ i be diyaamu la, i si diyaamu ko i ka diyaamu Allahu taala mansoo meŋ ye i daa. I si a loŋ ko feŋ te wo ye santo la. Bari ate tambita Ala la le saayiŋ de. Saayiŋ a tambita Ala la le. Bari a faŋ class le already. Nduŋ moo meŋ ye i faŋ class Ala la, i ye i kuŋo sumaŋ Ala la, i woto ite tiɲaata le fo ka baŋ. Bayiri a ye wo le fo, a ko ate be maraloo ke la le, a diŋolu be maraloo ke la, wolu be maraloo ke la, a mamariŋolu be maraloo ke la, a mumuriŋolu be maraloo ke la. Doo le ye a fo nuŋ jaŋ de, bari a maŋ a wati de. I ye a loŋ doo le ye a fo nuŋ jaŋ. A ko, m be a ke la fo m mumuriŋolu. Niŋ a kuyaata meŋ ye, i ye i ɲaa newo. Bari moolu ye i ɲaa newo ne, bari ate taata le. Anduŋ Adama Barrow fanaŋ taaɲaa te bo la a kalama. Wallahi, inshallahu. Inshallahu. Adama Barrow, n dammaalu ye ɲoo loŋ ne. I maŋ a je a loota Brikama meeting to, a ko, oppositionolu meŋ ka bo ruling party, mennu ka bo ruling party ka taa opposition, wo ye a jaakali. A maŋ ɲaŋ na a jaakali la. Bayiri i taaɲaa, ite ye a loŋ ko n ka taa kuu le. Woto ite maŋ ɲaŋ na wo complain. Niŋ i ye a je moo wo moo bo la ruling party, a bi taa opposition, woto i si a loŋ a ye tooɲaa le je. A ye tooɲaa le je. Niŋ a tara a maŋ tooɲaa je nuŋ, a te taa opposition. A ye a je ko wo oppositionolu be tooɲaa kaŋ. Ite be i filindi kaŋ. Adama kabiriŋ a ye campaign la, a ko, maani bootoo bi taa 650, 700, a ko a te tambi la wo la. A saayita kotenke a ko, sukuroo be jii la. Moolu la baluwo jii la, anduŋ Gambia diŋolu, a businessoo dii la Gambia diŋolu le la. A be a je la ko Gambia diŋolu ye naa fuloo to ka businessoo ke, because i bala be faa la i baadiŋolu le. Bari bii kabiriŋ a siita a ka a fo moolu ye le ko, m bi naa meŋ ke la ali la, wo le be tambi la Yaya Jammeh taa la. Bari n fanaŋ si a fo a ye ko, a te wo siti de, n ka a ko a be loo la 2026. 2026, inshallah, wo te a tu la jee niŋ Ala sonta. On the ground operation, m be a fahasi la jee, a bo la jee, ate faŋo te a boɲaa loŋ na jee, Ala baraka baake. Miŋ ka naa diyaamu, ŋa diyaamulaa miŋ soto, miŋ ɲanta ka misiloo soto, wo le mu n na bee la kansiloo ti, Lame Ward, Busumbala constituency. Honorable Demba K. Kendo Touré, ali tuloo kafu. A ka taama le fo a la kamatoo ka kunu. Ŋa a loŋ ko a pareeta dookuwo la le. Yoo, Ala baraka, Ala baraka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Donc, i si Ala tentu. M be Pipeline la chairwoman o, m be a kontoŋ na. Aniŋ Rohey, haa, ok. M be Pipeline moo bee kontoŋ na. Aniŋ i la chairwoman be a koto la, aniŋ Rohey. Aniŋ Fansu Sonko, m be a kontoŋ na Busumbala bee tooyaa la. M be n na chairwoman Lame Ward, miŋ keta Binta Touré ti. M be i tentu la, m be i jayi la, i niŋ i la tiimoo bee. Delegation o fanaŋ miŋ bota Daranka, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Minnu bota Mandinariŋ fanaŋ, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Aniŋ noomalankoo miŋ naata, miŋ keta Musa Ba, Secretary General, Lame, a fanaŋ bi jaŋ beŋo to. M be Buwa kontoŋ na, Buwa Fofana. Ate le mu first chairman ti nuŋ Busumbala constituency, comme a ye a fo ɲaamiŋ. Nte kundiŋo la secretary general ti, janniŋ m be ɲiŋ palaasoo taa la. Aniŋ youthsolu miŋ bee benta jaŋ, miŋ keta Aissatou Touré ti, aniŋ Mariama Sonko. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la musoolu la bundaa la. Kontondiroo, m be a futandi la alifaalu miŋ bee be jaŋ kaabiloo to. Ali la alikaali baa, aniŋ ali la imam baa bee, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Pipeline ŋa a miira, kafoo doo bi jaŋ ŋa a miira Rohey, nte le ŋa a register. Nte le ŋa ali la kafoo register ɲiŋ, miŋ bi jaŋ. Musoolu, nte ko foloo throughout, n ko foloo, n ka a fo musoolu, niŋ i maŋ loo Gambia ye, Gambia be tuŋ nene la. Niŋ i wulita somandaa 4 o'clock, I ka musoolu le ye boyi le boriŋ boriŋ. N be miŋ fo kaŋ nuŋ, n ka a fo ko, bankoo bataariŋ, a bataariŋ, a bataariŋ. Bari niŋ musoolu maŋ tara wuli kaŋ, tenuŋ nuŋ, Adama Barrow ɲiŋ faŋo a te tara la jee. Ɲaŋo te tara la jee. Bari ali la saayoo ka wuli, fo Adama Barrow hani saayiŋ a ka jee le. Bari niŋ a tara ali te jee nuŋ, bankoo kununta nuŋ, a te tara la jee. Nte ko le fo moolu ye. Bankoo, a maŋ jari ŋa explain ɲoo ye, a maŋ jari ŋa a fo ɲoo ye. Bankoo be ɲaamiŋ, moo bee ye a loŋ ne. Gambia be ɲaamiŋ, niŋ i ye a miira nuŋ, aniŋ saayiŋ a be ɲaamiŋ. Saŋo niŋ bankoo loŋ. Woto taarambuloo ka taa ɲaamiŋ, a buka taa kuu. 2021, i ye n na electionoo tiɲaa, bari UDP nkoolu ye miŋ fo, wo le be ke kaŋ saayiŋ tentiŋ. Bee koyita fer moo bee la. Minnu balanta nuŋ, i bee naata soŋ. So, wo mu Ala tentu baa le ti. Anduŋ ŋa a je le ko a be ɲiŋ trend miŋ ti ɲiŋ to, niŋ wo continueta, Adama Barrow naata karte fayi la, komi moo jamaa ka a fo ɲaamiŋ jaŋ. So, nte be miŋ bee fo la musoolu ye, wo loŋ ko, moo wo moo niŋ i la dimbaayaa, i be suwo le kono. Nte la politikoo moolu ɲaama, i yaa, ite le marata i yaa la. I la karte, a muta, i niŋ moo kononto le be jee, i la moo kononto karte bee muta, i ye a ke i la buloo kaŋ. I ye a control. Doo fanaŋ ye a ke wo ɲaama, ɲiŋ doo fanaŋ ye a ke wo ɲaama. Munna moo le bi naa la ka a la karte jukusu baŋ? Yoo, bari i si, niŋ i ye a je APRC ye 20 years soto jaŋ, i ka ɲiŋ ne ke. I ye karte fayoo noo le. Niŋ karte fayoo bota rek, i ka a bee jaasu i la moolu bulu le, i ye a muta. A ye tara moo kiliŋ bulu suwo kono, suutiyo kono. So, I think ntolu fanaŋ ɲanta wo le ke la. Ite le marata i la suwo bee la, ite le ka i doomandi, ite le ka i kontondi, ka i siimandi. Aniŋ i be UDP le, i la karte te i bee bulu, i ye a muta. Karte fayoo ka dula nuŋ miŋ na, i ye i bulandi motoo le kono baŋ, i ye i ɲaa tilindi baŋ, i ye i taamandi, i ye taa, i ye a fayi, i ye naa naŋ. Niŋ ŋa wo control soto rek, n be whatever n be miŋ ɲini kaŋ, n be a soto la. Foori kenseŋ nte de. N te diyaamu kenseŋo fanaŋ ke la, aniŋ forum kenseŋo de. N ɲanta actiono le ke la. Wo actiono be wo le ɲaama. Ɲiŋ doo to doo ka taa ɲooyaa, a kummaayaata baake le. Because, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ counciloryaa win, aniŋ chairmanyaa, aniŋ ka taa fo député, ka taa duŋ moolu le kaŋ. So, moo wo moo fanaŋ bi jee, moo wo moo bi jee, niŋ moo miŋ be kuu kiliŋ, ali duŋ ɲoo kaŋ, aniŋ fanaŋ minnu be, ali ye a loŋ ko, niŋ ŋa ɲiŋ, n taata ɲiŋ dulaalu to, n be soto la, ali taa jee, ali niŋ i ye kacaa. Haa, bari n be ali daani na ko, ali kana moo tooɲee, ali la politikoo, ali lafita miŋ na, ali ye jele ɲoo fee, ali kana, a maŋ ɲaŋ campagne, ali ye neenee. Ntolu lafita miŋ na, ŋa tuwe, ŋa ɲiŋ bankoo bondi, wo ye soto. Wo le kummaayaata a bee ti. Anduŋ, musoolu, i bi naa la le. Projet jamaalu le bi naa kaŋ. I be kareloolu dii la ali la. I be kodoolu dii la ali la. I bi naa feŋ wo feŋ, i si a fo ko an ŋa taa, kunuŋ UDP nkoolu bota naŋ Arki yaa le. I ye motoo londi, i ye pick-up londi, i ye a fo Arki. N be ne dii la, i niŋ i la moolu. Naata ite le yaa, ka i offer. I ka a ke le. I ye a je. So, i meeta wo la, so ali ali hakkiloo tu baake musoolu. Ali ŋa wasa. Feŋ kana ali samba. Because wo kareloolu niŋ feŋolu, hani i be laariŋ, i buka paak. I ye moolu maŋ nafaa, moolu maŋ nafaa feŋ. Asa, i ye kodoo miŋ dii la 500, a maŋ i nafaa feŋ. So, a ye muŋ ne ke, a ye n batandi bataa kono hani saayiŋ, wo le kono. So, wo bataa, n kana bula wo kono. Anduŋ UDP, niŋ ŋa a fo a ye, i la marambuloo miŋ be i bulu. Naa atolu musoolu be dahaa la. Nte mu councilor ti. I know what, nte a loŋ n ka miŋ fo a ye. So, ali ŋa domaŋ domaŋ, n kana moo tooɲee, ntelu miŋ bi jaŋ, ali ŋa ɲoo mobilize kendeke. Politikoo maŋ naa dee la. Nte ka wo fo moolu ye, politikoo maŋ naa dee la. Wana Binta a ye ɲiŋ siloo miŋ muta teŋ wo loŋ. Politikoo maŋ naa dee la. Politikoo moo wo moo ka a dendi, i maŋ a loŋ i ka miŋ dee la. Ali ŋa a mamandi waati wo waati. Hani n maŋ naa jaŋ, bari ali la politikoo a kana faamaa ɲoo la. Ali mitinolu ke. Ali sii ɲoo kaŋ, ali ye ali la programme fo ɲoo kaŋ. Yoo, anduŋ politikoo fanaŋ a te taa noo naafuloo kooma. Komi ɲiŋ mu luwaa ti miŋ ŋa a ke kabiriŋ n be Congresso kaŋ Jambure. Ko, moo wo moo ye 5 dalasi duŋ. 5 dalasi, moo wo moo ye a joo. Pour ka a jiibee, niŋ n be politikoo ke la, n na motoolu niŋ n na depensoolu, a si sooneyaa n bulu. So, niŋ ali ye wo kumaasi jaŋ, a ye n ɲaafaa baake. Because wo luŋ, a maŋ mee last week, kafoo la wo faŋo ti, kafoo a maŋ ke saatee ti. I ko i ye i buloo fayi ɲoo kaŋ, a tarata dalasi 17000. Kafoo le wo loŋ, kafoo miŋ a la maŋ moo 100 sii. Wolu le wo kafu ɲoo kaŋ, i taata i ye a dii party leader la, ka a fo kafoo fanaŋ ye, UDP ma, party ye i faŋ nafaa la. Niŋ kafoo ka a ke, wo niŋ saatee duŋ, N ka miŋ ne batu. Ali ŋa na 5 dalasoo ke ɲoo kaŋ, kaabila wo kaabila. Kaabila jelu le be Busumbala? Kaabila 24, a wasii le. Yoo, kaabila wo kaabila, ali ye competition ke, moo jumaa taa be siyaa la. Ali ye a kafu ɲoo la. A taa la meŋ fanaŋ wo ɲaama, Mandariŋ fanaŋ wo ɲaama, niŋ ŋa a ke ɲoo kaŋ Busumbala constituency. Wallahi, wo be na campaign o bee baŋ na le. 5 dalasi. Yoo, i la suo kono, niŋ moo karite 10 ne be jee, 5 dalasi, 5, 150 dalasi. Yoo, saŋo bee, 50 dalasi, 60 dalasi le faŋo. Moo wo moo miŋ be UDP, saŋo bee 60 dalasi, dalasi 60. I ɲanta wo le joo la. Party ye i sasi wo le la. Dalasi 60, i ɲanta wo le ke la, moo wo moo. So, niŋ wo dalasi 60, UDP, moo jelu le be jee, moo wuli jelu le be jee? 400,000 bee be jee le. Wo 60, 60, wo mu jelu le? Wo million jamaa le ti. So, saayiŋ ŋa try, wo fanaŋ le ŋa wo soto. Because bii, party a si a bee noo la noo. Ka a fo a ye motoolu dii atolu la. Campaign o miŋ ka naa, nte ŋa a loŋ ne, moto te moolu sii la. A te moolu sii la. Aniŋ niŋ Ala sonta Adama Barrow, janniŋ n be karte fayi la, niŋ a maŋ bori, haa, a si n jaakali. Musoolu, moo doolu, i ye a loŋ moo doolu be deeriŋ. I ye a loŋ a be ɲaamiŋ, ntolu ka taa le. Miŋ be deeriŋ, wo le siyaata. Miŋ be wutu la, i ka wo le batu. So, niŋ Ala sonta, moo kana ali murundi kooma. Moo la fuuriyaa diyaamoo kana ali murundi kooma. Moo la diyaamoo kana ali confuse. Ali be daamiŋ, ali tu wo to. Komi Badara keloo keta ɲaamiŋ, kabiriŋ misilimoolu ye a je naafuloo naata, i ye wo bula jee le taata. I ye i bee kanku. Wo kana ke de. Ali loo, ali be daamiŋ. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko i ko ali loo, ali ye wasa. Ali loo, ali be loo daamiŋ. Miŋ loota jee, wo le naata, wo le wasata. So, ali be looriŋ daamiŋ, ali loo wo to. Anduŋ UDP niŋ Ala sonta, ɲiŋ moo kuntaŋolu miŋ be beŋ kono, ali i lamoyi de. Ɲiŋ moo kuntaŋolu miŋ be beŋ kono, ɲiŋ moo saayisaayolu miŋ be beŋ kono, moolu miŋ ye a loŋ ko i ka ke sulu saajiimaalu ti. I bee bi taa la le. I bee bi taa la, i ye ntolu tu. UDP party boo, a be ke la wo ɲaama. A be ko i bee bi taa la, i na party tu n bulu. So, niŋ Ala sonta, n be duwaa la i ye, moo wo moo naata jaŋ, Ala wo maarii, a ye n bee maabee 2026 election. A ye n bee maabee ŋa taa. So, ali si duwaa fanaŋ kafu n na keebaalu ye. Keebaalu miŋ be ko Nfansu Sonko. I ye a kata baake le. Suuta tiliŋ, i be bori la, i be wuli la. Anduŋ ŋa duwaa i ye fo Ala fanaŋ si siyo sii ɲiŋ waatoo. Aniŋ alifaa koteŋo bee, a ye n bee maabee ɲee jee. State House niŋ n be taa jee, wolu n bee ŋa fitiroo sali jee. State House niŋ n be ali jayi la. Yoo, assalamu alaikum. Ko si media ye. Busumbalankoolu. A maŋ jara ŋa sii. Busumbalankoolu. Kamera buke. Sibiti meŋ ka naa meŋ be a kaŋ. N na Lamin Daranka. Lamin Ward, n be n baatural woodoo to. N na youth soolu, Aiso, aniŋ a la youth soolu. Daranka bee, ka taa Mandi aniŋ Kerewa. I ye programoolu soto sibiti meŋ ka naa meŋ be a kaŋ. I ɲanta ka cosaanoo le ke, aniŋ ka politikoo balundi, youth soolu, sibiti meŋ ka naa meŋ be a kaŋ. Saama ɲollu. Sooma ɲollu. Haa. Wala sibiti meŋ ka naa meŋ be a kaŋ. I be a ke la Daranka la wooloo le ti. Time? 4:00. 4:00. A be start la 4:00 le. Moo wo moo niŋ be jaŋ, ali bee saakata, Dukare, ali la buuɲaa be jee, ali bee naa naŋ. Because i be program, haa, niŋ meŋ be laa la fanaŋ, program be jee, haa. I be kuu jamaa baa le ke la jee, i be aadoo ke la jee le, cosaanoo, maaɲoo, aniŋ UDP la aadoo jamaa baa, i be a bee ke la jee to. Tiketoo, Aiso. Tiketoo 50 dollars, keebaalu, dindiŋolu 25. Haa. Ali bee saata, ali ye naa naŋ. Haa. Kafoolu minnu fanaŋ ŋa i invite.